Zorqv yie mienh muoz mbuo dauh dauh oc, ih muonz mbuo buangh jienv naaiv leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx daaih buangh doic. Mv zeiz gorngv mbuo ganh oix buangh doic oc. Naaiv se weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maaih ziex dauh fin-saeng yiem naaiv, ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Liuz nor maaih hnyouv yaac oix njaaux taux fai gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx bun dauh dauh duqv muangx, duqv hiuv, duqv haiz oc. Se daaih guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv oc, ninh mbuo jiez sin nziouv nyei guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv. Liuz nor dangh mbuo buangh ninh mbuo nor mbuo muangx diuh nzung ndaangc liuz dangh nqa'haav mbuo aengx buangh doic oc. Hnangv nor mbuo muangx diuh nzung ndaangc. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx ninh, Ziouv, meih nyei en gengh haic. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Yietc liuz maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic sienx Yesu, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh naaiv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih saauv nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh naaiv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz. Laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Laaix haiz bun ziangh hoc maiv oc, jiez gorn deix. O, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh gorx-kaeqv. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, aengx zorqv yie orqc, mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz doic nziex aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz orqc, 4 hlaax 16 orqc, 4 hlaax 16, 2021. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv video naaiv gengh longx hnyouv haic, a'hneiv haic orqc, dongh mbuo aengx duqv maaih qangx nzuonx daaih buangh doic weic aengx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mv gunv yiem naaiv lungh ndiev mbuo haiz orqc maaih ziex nyungc aengx goiv yienc jienv mingh. Yiem lengc jeiv yie yiem Taiv deic nor, maaih naaiv deix COVID baengc faanv daaih jangv nyei, hiaangx nyei orqc, zoux bun mienh gamh nziex camv nyei. Wuov Meiv Guoqv bung nor daaih mv zuqc gorngv orqc, weic zuqc ninh mbuo pou-tong nyei, maaih ziangh baeqv waanc nyei mienh dongh benx orqc, yaac maaih daic camv nyei orqc. Hnangv naaic nor mv baac mbuo se zanc-zanc bangc Tin-Hungh nyei en, kaux Tin-Hungh nyei en orqc, yiem Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv, mbuo yaac bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, dorh jienv mbuo yiem naaiv hnangv jangx gorngv nor, 4 hlaax 16, 2021, yiem ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic liuz, fih hnangv nyei, ih muonz mbuo nzuonx daaih mbuo yaac aengx maaih buo dauh fin-saeng orqc, maaih Yauh Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng caux yie caux jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng orqc, dongh yie mbuo i dauh weic benx dorh wuic nyei mienh, aengx maaih buo dauh fin-saeng daaih njaaux mbuo yiem ih muonz. Lengc jeiv nyei ih muonz dongh mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv nyei hoc-dauh se muangx longx oc. Mangc gaax ih muonz nyei dauh se hnangv haaix nor. Ih muonz nyei hoc-dauh gorngv orqc, Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh orqc, maiv zeiz heuc mbuo nzorng mienh. Tin-Hungh bun mbuo hnamv mienh oc, mv zeiz nzorng mienh. Hnangv nor mbuo aengx daaih mangc gaax ih muonz, hnamv daaih naaiv deix i buo dauh fin-saeng oix dorh mbuo daaih mangc gaax gorngv taux mbuo hnamv mienh, Tin-Hungh yaac hnangv haaix nor ceix fuqv mbuo, yaac hnangv haaix nor maaih orn-lorqc. Mv baac se gorngv mbuo nzorng mienh hnangv haaix nor hoic jienv mbuo ganh nyei maengc, yaac Tin-Hungh yaac mv ceix fuqv, Tin-Hungh yaac mv a'hneiv. Hnangv nor dangh mbuo hnamv jienv orqc, ih muonz mbuo oix daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh. Mv baac ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv, mbuo bun qangx naaiv deix buo dauh fin-saeng gorngv wuic buangh nyei waac ndaangc orqc. Fih hnangv nyei orqc, nzuonx daaih bun Yauh Fuqv fin-saeng oc, jiez gorn gorngv wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Mienh muoz, a'hneiv haic aengx haih duqv buangh mbuo yietc zungv. Liuz yaac laengz zingh mienh muoz camv gorx dongh wuov maaih hnyouv daaih bieqc daaih mangc, bieqc daaih tengx caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, aengx duqv taan bun mbuo nyei gorx-youz juangc jienv mangc, se longx hnyouv haic. Mbuo haih duqv lomh nzoih juangc jienv hlo faaux yiem mbuo nyei sienx fim, hlo faaux yiem mbuo lingh wuonh, aengx taan taux Tin-Hungh nyei doz bun taux mbuo gorx-youz caux jienv. A'hneiv haic. Hnangv naaic laengz zingh orqc, laengz zingh Yauh Fuqv fin-saeng orqc, jiez gorn gorngv deix wuic buangh nyei waac. Hnamv daaih jiez gorn hnangv naaiv hnangv dangv aengx Ging-Sou nyei waac camv nyei orqc. Hnangv naaic nor, aengx borqv jienv mingh oc, wuov Guei Liemh fin-saeng orqc, bun gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc orqc. O, a'hneiv haic duqv buangh dauh dauh nyei muoz-doic orqc. Liuz ga'fiqv nyei haic, se gorngv mbuo haih duqv buangh jienv hmien naaiv gauh yaauc jiex, mv baac haih fungc zoux ih zanc mbuo buangh fangx nangh ndaangc hnangv. Liuz mv baac hnangv haaix nor yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo duqv buangh. A'hneiv haic, dorh ziex Tin-Hungh oc. Yaac fih hnangv nyei orqc, laengz zingh naaiv deix i dauh buo dauh fin-saeng orqc, ninh mbuo yiem huaav Meiv Guoqv orqc, ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei orqc, nuiv jienv m'zing orqc, jiez sin daaih buangh mbuo mbenc jienv orqc, njaaux Ging-Sou. Mv baac mbuo yiem Taiv deic mv bung, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv nor, ih zanc nor orqc, 8 norm jiex deix dien orqc, lungh muonz zanc 8 norm jiex deix dien lungh muonz zanc. Mv baac mv duqv gaengh njormh oc, mienh muoz, zuov orqc, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou dorng ndaangc liuz maaih maanc njormh orqc, bueix maaih maanc njormh baengh orn nyei njormh. Hnangv naaic nor, nqa'haav laai orqc, bun wuov Zanc Zoih fin-saeng orqc gorngv wuic buangh nyei waac liuz, gorngv wuic buangh nyei waac dorng liuz aengx dorh mbuo daux gaux jiez gorn orqc, bun Zanc Zoih fin-saeng oc. Wuov, laengz zingh, laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz mbuo guangc jienv ziangh hoc bieqc naaiv daaih muangx naaiv mangc naaiv. Naaiv se benx longx haic nyei qangx bun mbuo haih duqv juangc jienv taan taux mbuo oix hiuv fai mbuo qiemx zuqc hiuv nyei jauv. A'hneiv duqv buangh mienh muoz oc. Nduov, A'hneiv zieqv mienh muoz ziex dauh bieqc daaih, laengz zingh oc. Hnangv nor tov oc, zanc-zoih fin-saeng dorh mbuo jiez gorn daux gaux oc. Naaiv mbuo lomh nzoih gapv hnyouv oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv gengh maanc muotc nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic bun yie mbuo maaih maengc yaac benx meih nyei naamh nyouz. Ih zanc naaiv ndau wuov Jiex fin-saeng caux jienv Kaeqv fin-saeng ninh mbuo yaac koi norm gong gorn daaih bun yie mbuo haih duqv juangc naaiv fu-sux Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Aav dangh yie mbuo oix zoux nyei gorngv nyei, yie mbuo tov lungh zaangc Diex joux joux fai dauh dauh, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo maaih gorngv duqv horpc nyei yaac maaih cong-mengh nyei, yaac bun Ziouv duqv zipv taaih oc. Yie mbuo koi ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor ga'kaeqv ndaangc mbuo oix mingh bieqc taux mbuo nyei hoc-dauh orqc. Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh, maiv zeiz heuc mbuo nzorng mienh. Hnangv nor gun ga'kaeqv jiu tong mangc gaax maaih haaix dauh mienh muoz bieqc daaih buangh doic mbuo yiem naaiv orqc. Hnangv nor caux ninh mbuo jiu tong diqv dien mangc gaax maaih mienh muoz yiem haaix bung bieqc daaih. Laanh naaiv buatc maaih camv laanh nyei yiem naaiv wuov fiev daaih nduov bun biangh caux jienv dorh daaih nziex nziex naaiv nduov gorngv laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo. Hnangv nor zeiz laengz zingh mbuo i dauh lorqc, laengz zingh fin-saeng mbuo guangc jienv njormh nyei jiez sin daaih naaiv, zoux mbuo jiu tong la'haaix. Bun mbuo nyei Zaangc Diex duqv zipv jangx lorqc. Maaih dauh naaiv heuc Haa Li nor beiv yiem Janx-Zei deic-bung ninh gorngv laengz zingh duqv muangx fin-saeng mbuo, laengz zingh dauh. Naaiv maaih dauh ga'naaiv beiv Su Sio, Ziouc mienh ninh gorngv, Good morning, gorngv lungh ndorm nziouv oc, lungh ndorm nziouv nyei ndau wuov, zorqv yie lungh ndorm nziouv. Nor tov Ziouv gorngv dongh eux ceix fuqv dauh dauh. Hnamv daaih ninh yiem Meiv Guoqv nyei mienh, ninh gorngv lungh ndorm. Maaih dauh heuc Ziouc Bungx, ninh beiv ninh mv baac laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo duqv muangx yaac duqv haiz dauh dauh nyei naaiv gorngv waac. Laaih maaih camv dauh nyei oc, naaiv maaih camv dauh mbuo haih doqc mv nzengc nor se laengz zingh, laengz zingh camv. Maaih dauh heuc Gauv Sai Sin, dauh nor dauh maiv hiuv nyei saah, ninh gorngv laengz zingh oc, ninh fiev jiex Taiv nzaangc. Ninh jiex Taiv nzaangc fiev daaih. Maaih ziex dauh bun hnyouv. Tov tengx jienv ndau wuov share oc, fungx bun dieh dauh fai fungx bun dieh norm guanh fai fungx bieqc dieh norm biauv. Ih norm mienh haih tengx jienv duqv buatc yiem wuov. Ih zanc se laengz zingh yiem naaiv se maaih baeqv laanh, baeqv laanh mienh, baeqv lengh dien. Laengz zingh haic oc, laengz zingh camv dongh ziex dauh dongh wuov fiev nzaangc daaih yie mbuo doqc nzengc mv baac, buatc nzengc mv baac mv haih doqc cuotv yiem naaiv weic zuqc ziangh hoc naaiv haic. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, dongh mbuo bieqc daaih caux jienv yie mbuo buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, benx longx nyei qangx bun taux mbuo. Hnangv naaiv nor meih mbuo zueiz jienv muangx maaih qangx mbuo yaac pim deix orqc, ceng Tin-Hungh, pim joux waac oc, mborqv joux waac daaih gorngv ceng Tin-Hungh liuz mbuo zatv fungx cuotv daaih, mbuo juangc jienv bieqc naaiv daaih orqc. Mv gunv mbuo zoux nyei yietc zungv mbuo oix ceng taaih Tin-Hungh, bun mbuo nyei Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, yaac bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv ceix faaux weic mbuo nyei sienx fim orqc. Hnangv naaiv nor naaiv gengh benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc. Laengz zingh mbuo mienh muoz orqc, a'hneiv zipv mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei orqc, yiem Laauv deic nyei, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv fai Faa^lang^setc fai Canada fai yiem norm-norm dorngx dongh meih mbuo duqv bieqc taux naaiv daaih buangh doic juangc jienv mangc hoqc hiuv. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mouz dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo bieqc taux ih muonz mbuo nyei hoc-dauh orqc, hnangv jangx gorngv nor, jiez gorn Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh maiv zeiz nzorng mienh nor, bun naaiv norm qangx orqc, bun yaac fuqv fin-saeng jiez gorn dorh Ging-Sou nyei waac jiez gorn bun mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac ndaangc oc. Hnangv nor nor, jiu naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng orqc. Orv, a'hneiv haic duqv taan taux mbuo Tin-Hungh nyei leiz, dongh gorngv heuc mbuo hnamv mienh. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, haiz gorngv mbuo mienh nyei leiz-fingx naaiv se mbuo yietv cuotv seix daaih fai domh mienh se oix bun mbuo gauh guai ganh dauh, gauh hiuv ganh dauh, gauh henv ganh dauh. Liuz aeqv, sipv mienv heuc mienv cui mbuo, bun mbuo fu'jueiv gauh henv, gauh haih, gauh hiuv, gauh maaih qaqv, gauh maaih lingc, maaih hatc maaz gunv ganh dauh oc. Mv baac yiem sienx Tin-Hungh daaih naaic gengh Tin-Hungh nyei leiz naaic gauh gengh ganh nyungc gorx. Mbuo nyei Tin-Hungh nyei za'eix yaac gauh ganh nyungc gorx. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh benx hnamv nyei gorn-nyuonh. Tin-Hungh naaic benx korv-lienh mienh nyei wuov dauh Ziouv. Nor ninh kungx hnamv longx bun ganh dauh hnangv, mv zeiz oix buatc ganh dauh duqv waaic fai duqv kouv fai duqv gauh mau mbuo fai gauh nduov, gauh hei mbuo fai gauh jomc mbuo fai naaic, Tin-Hungh mv maaih nyungc hnyouv. Tin-Hungh kungx oix bun mienh duqv longx hnangv. Naaiv se benx mbuo Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se ganh nyungc haic wuov nyungc, hnangv mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo ganh duqv gauh longx ganh dauh, mbuo a'hneiv aqv. Da'faanh mbuo duqv gauh henv ganh dauh fai mbuo duqv hingh ganh dauh nor, mbuo a'hneiv haic aqv. Mv zeiz hnangv naaic oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax Ging-Sou, weic haaix diuc mbuo oix zuqc hnamv mienh. Da'yietv se nduov weic zuqc hnamv mienh se benx Tin-Hungh nyei lingc, benx Tin-Hungh paaiv mbuo. Yiem nduov Matv^taai Sou 22 zaang 37 mingh lorz 39 gorngv, Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv hlo jiex, gauh longc jienv jiex. Da'nyeic se diuh leiz se fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Tin-Hungh nyei lingc naaic mbuox mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Mbuo hnangv nor hnamv mbuo ganh, mbuo hnangv nor oix bun mbuo ganh duqv longx, mbuo yaac bun mienh camv duqv longx fih hnangv nyei. Da'yietv hnamv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv hnamv Tin-Hungh daaih nor, mbuo hiuv duqv da'nyeic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ziouv Yesu gorngv yietc zungv Mose nyei leiz 10 diuh lingc naaic se nzuqc zunv daaih benx da'yietv i diuh. Da'yietv hnamv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se benx da'yietv diuh lingc mingh lorz da'hmz diuh lingc. Meih yiem da'luoqc diuh lingc mingh lorz da'ziepc diuh lingc, nzuqc zunv daaih gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv dungx daic mienh, mbuo hnamv mienh mbuo mv daic mienh. Mbuo hnamv mienh mbuo mv mingh zuqc zaqc nimc mienh ga'naaiv. Mbuo hnamv mienh mbuo maiv mingh hienx mienh, nduov, mv mingh hienx mienh. Mbuo hnamv mienh mbuo mv mingh zorng jaav zorng zengx hoic mienh. Mbuo hnamv mienh mbuo mv mingh mauv mienh nyei jaa-dingh. Naaiv se yietc zungv nzuqc zunv daaih gorngv mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Jiex daaih, weic haaix diuc mbuo hnamv mienh se, hnamv mienh se benx Ziouv Yesu nyei siang-lingc oc. Ziouv Yesu nyei siang-lingc. Yesu gorngv nduov, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh se nduov benx Yesu bun nyei siang-lingc mbuo, bun mbuo hnamv mienh hnangv nduov Yesu hnamv mbuo nor. Gaax Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, Yesu siev ninh maengc yietc buatc tin-dorngh daaih lorz mbuo dingx laaih nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo yaac fih hnangv horpc zuqc maaih hnyouv hnangv Yesu nor hnamv ganh dauh. Jiex daaih, weic zuqc mbuo hnamv mienh se, hnamv mienh se weic zuqc mbuo zuangv Tin-Hungh, mbuo zuangv Tin-Hungh. Nduov, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn-nyuonh. Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'betv yiemc. Tin-Hungh naaic benx hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Hnangv naaic haaix dauh dongh hnamv mienh wuov, wuov dauh se nduov zuangv Tin-Hungh. Haaix dauh dongh nzorng mienh wuov dauh se mv zuangv Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo hnamv mienh se benx mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fiem-fingx, benx mbuo ca'lengc nyei siang-fiem-fingx wuov. Loz-fiem-fingx se douh ganh duqv longx, mv baac siang-fiem-fingx naaic, mbuo hnamv mienh, korv-lienh mienh, buatc mienh duqv longx, buatc mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv, buatc mienh duqv nduov longx nyei jauv. Naaiv yiem da'yietv Yo^han da'feix zaang 12 yiemc gorngv, hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Mbuo juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Dongh wuov hiuv duqv hnamv mienh wuov dauh naaic, wuov dauh naaic juangc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Weic zuqc Tin-Hungh benx hnamv, Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv mienh, Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnamv mienh. Hnangv naaic mbuo dongh haih hnamv mienh wuov dauh naaic, juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, benx zuangv Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei eix leiz nyei. Haaix dauh funx gorngv ganh, haaix dauh heuc ndo wuov ganh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, nzorng mienh nor, mv zuangv Tin-Hungh aqv, mv zeiz aqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo hnamv mienh. Liuz mbuo dongh wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac hnamv mienh. Naaic gaax maaih dorngx dongh wuov bun mbuo haih aqc duqv hnamv nyei fai? Za'gengh maaih nyei. Maaih camv nyungc dongh wuov maaih camv dauh nyei eix leiz fiem-fingx dongh wuov mv doix caux mbuo, fai gorngv waac eix leiz mv doix caux mbuo. Mv baac hnangv haaix nor, mbuo mv maaih leiz nzorng ninh mbuo oc. Mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo mv buatc caux ninh mbuo zoux nyei jauv, mv baac mbuo mv maaih leiz nzorng ninh mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zungv oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo, tov Tin-Hungh goiv ninh mbuo nyei hnyouv, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, liuz tov Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo aengx haih duqv goiv nzunc daaih, maaih ninh mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih, liuz ninh mbuo se daaih haih hnamv ganh dauh. Hnangv mbuo ganh wuov nor, dongh wuov zanc mbuo mv hiuv Tin-Hungh, mbuo douh mbuo ganh. Liuz duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo daaih, ndo wuov guangc zuiz bun mbuo, liuz mbuo se daaih haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv samx bieqc mbuo nyei hnyouv daaih, nzunc mbuo se daaih haih hiuv duqv gorngv, O, yie ndongc naaiv waaic, Tin-Hungh zungv hnamv yie. Hnangv naaic, yie nyei gorx-youz dongh wuov mv gaengh hiuv Tin-Hungh, fai ninh mbuo mv gaengh hlo yiem lingh wuonh, mv gaengh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv naaic, ninh mbuo mv gaengh haih hnamv mienh naaic, mbuo se aengx tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo maaih norm hnoi haih duqv Tin-Hungh nyei hnamv samx bieqc ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo aengx haih jiez gorn hnamv mienh hnangv ndo wuov Tin-Hungh oix bun mbuo hnamv nor. Hnangv naaic, maiv haih funx gorngv haaix dauh benx mbuo nyei win-wangv. Liuz hnangv zinh ndaangc mbuo loz-leiz nor, buov zeiv gauh tov ndo wuov mbuo nyei ong-taaix mienv auv ninh mbuo nyei zaux fai ndo wuov bun ninh mbuo buangh ciouv buangh cie zong jaax daic fai bun ninh mbuo ndo wuov, ninh mbuo zoux bun mbuo nyei gorx-youz daic, bun ninh mbuo zuqc daic ziex ndo wuov dauh nyei gan jienv mingh naaic, mbuo hnangv nor hnamv naaic ndo wuov, naaic se benx loz-hnoi nyei hnyouv, jauv siou fai la'haaix. Mv baac ndo wuov Tin-Hungh naaic mv haih tengx mbuo zoux naaic, mv tengx mbuo jauv siou. Tin-Hungh nyei gong, se gorngv Tin-Hungh ganh buatc mv haih goiv hnyouv aqv, taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, benx Tin-Hungh ganh zoux, mbuo mv maaih leiz ndo wuov zuqc nzorng haaix dauh, siangx zuqc tov Tin-Hungh mingh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, tov Tin-Hungh mingh mietc ninh mbuo fai la'haaix naaic, mbuo mv mingh zoux taux naaic, fai diev mv duqv zuqc njiec buoz fai. A'jang ndo wuov, a'jang fin-saeng gorngv taux ndo wuov mbuo nzorng mienh maaih haaix nyungc cuotv siepv-siepv naaiv oc. Maaih dauh ndo wuov youz nor, ninh se benx buov in nyei mienh nyanc ndo wuov ndie, ndie doqc ndo wuov hoic ninh mv nzang nyei mienh wuov. Liuz ninh za'naaic mborqv ninh auv liuz biaux cuotv ndo wuov biauv mingh maiv dorngx yiem, guaix saau jienv hlang horngc mingh hnangv, liuz benx mv nzang mi'aqv. Liuz ninh zuqc gorx ninh ndo wuov da'nqaang daaih taux leiz-baaix dorngh, tov bieqc leiz-baaix dorngh, yie koi gaeng bun ninh yiem jienv gu'nyuoz leiz-baaix dorngh. Ninh gorngv ninh tov bueix dangh naaic. Liuz maaih dauh youz ndo wuov tengx jiex ninh wuov, gengh longc hnyouv haic tengx ninh, tengx ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac ninh mv muangx waac. Liuz ndo wuov za'naaic haiz gaux haic aqv. Ndo wuov ziouc haiz taux gorngv, ov, ninh da'bueix naaiv leiz-baaix dorngh, mv dauh youz ndo wuov tengx jiex ninh wuov ziouc gorngv, yie haiz jiex haic ndau lov, aengx taux naaic daaih liuz yie haiz oix mingh taux wuov ziex za'ndamc ninh m'zing oc. Liuz ninh qiex jiez jienv gorngv, ninh mv zoux lorqc, mv baac ninh haiz ndo wuov qiex jiez daaih nyei aqv. Hnangv nor zoux nor ninh nqa'haav ninh daaih taux mangc liuz dauh mienh leiz-baaix dorngh liuz, ndo wuov ninh aengx caux jienv mbuo nyienz basketball. Ndo wuov nyienz gau basketball aqv, ndo wuov za'naaic zuqc ndo wuov ninh mingh biu mingh nziangc zuqc wuov yietc dauh nyei ba'se cuotv. Dorh ninh nyei m'zing mingh nziangc se cuotv, m'zing yaac omx. Liuz hitv dangv nyienx aav lamh ziangx, ninh dorh ninh nyei zaux mingh ndiqv zuqc ndau wuov ga'ndiev cement, za'ndoqv maeng nzengc. Liuz ninh nzuonx mingh ninh tov lorz yie gorngv, Ga'saan aac, naaiv gengh mv kuh gorngv niaa. Gorngv yie mingh ziex se ndamc ninh m'zing gaax, nyei m'zing zuqc se cuotv donx omx nzengc, liuz nyei zaux maeng nzengc. Laaix yie gorngv joux waac, yie gorngv yie mingh ziex se ndamc ninh m'zing wuov, ni, mv zeiz mbuo nyei gong, zoux nyei. Ninh a'hneiv nyei taan ninh nyei zungv ginx bun mbuo, mbuo zungv muangx gorngv ninh nduov gorngv dorngc mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo kungx haih hnamv hnangv, mbuo mv haih gorngv mbuo ganh oix zoux doqc bun haaix dauh nduov mv benx, nduov mbuo haih njaaux nyei, haih daux gaux weic ninh nyei, mv baac mv zeiz mbuo nyei gong mingh zoux doqc ninh mbuo oc. Liemh gorngv zuqc haih buangh hnangv nor aqv. Liuz hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor hnamv mienh, jiex daaih, jangx mbuo gorngv taux weic haaix diuc mbuo hnamv, se weic zuqc nduov benx Tin-Hungh nyei lingc, weic zuqc mbuo nduov benx mbuo nyei Tin-Hungh nyei, mbuo zuangv Tin-Hungh, weic zuqc benx mbuo Tin-Hungh nyei mienh nyei siang-fiem fingx hnamv mienh. Liuz aeqv, hnangv nor hnamv, Ging-Sou gorngv taux gorngv heuc mbuo laanh hnamv laanh hnangv Yesu nor hnamv. Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnamv mbuo nyei คุณภาพ nyei hnamv naaic oix zuqc ndongc Yesu hnamv mbuo nyei. Hnangv naaic, leih go nyei, mv baac mbuo maaih hnyouv oix zuangv Yesu nor, mbuo gunv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, hnoi-hnoi bun mbuo haih hnamv mienh ndongc Yesu hnamv. Liuz bun mbuo henv jienv faaux. Jiex daaih, da'yietv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc, mbuo liuz hiuv duqv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo weic mbuo sienx kaux ninh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac yie aengx oix tov bun mbuo mangc da'yietv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc. Mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Ndongc Yesu, ndongc Yesu, Yesu siev maengc weic mbuo, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Hnangv naaic, lauz nduov eix leiz se mbuo zuqc siev mbuo ganh daaih weic tengx mbuo nyei gorx-youz nyei. Liuz jiex daaih hnangv nor hnamv se Ging-Sou mbuox mbuo yiem da'yietv Yo^han da'faam zaang 18 yiemc gorngv, Fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing hnamv mienh. Hnamv daaih ziex nzunc naaic mbuo Yesu mienh gorngv taux hnamv joux waac camv, camv, gauh camv njiec buoz zoux. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mv dungx longc nzuih gorngv hnangv, oix zuqc njiec buoz zoux. Njiec buoz zoux hnangv nor se fu-sux mbuo nyei gorx-youz. Fu-sux se haaix nyungc? Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Fu-sux mienh se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Hnangv naaic mbuo njiec buoz fu-sux tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh naaiv bun cing gorngv mbuo, Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv nor hnamv nyei. Se tov gorngv deix mbuo naaiv liuz bun ganh dauh fin-saeng duqv maaih qangx daanh deix bun mbuo hiuv taux hnamv nyei jauv yiem ganh diuc fai. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng duqv dorh mbuo daaih mangc taux Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei waac jiez gorn bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh, maiv zeiz nzorng mienh. Mangc hnangv jangx yiem fuqv fin-saeng gorngv wuov dauh mienh oc, ninh ganh yaac a'taan ninh zingh ginx, mv dungx hnangv naaic nzorng mienh oc. Nzorng mienh nor dangh m'zing omx oc, zaux yietc hnangv nzengc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh maiv zeiz nzorng mienh. Laengz zingh oc. Naaiv yiem fuqv fin-saeng gorngv nyei waac oc, taan nyei Ging-Sou nyei waac hnamv daaih mbuo yaac duqv hoqc hiuv. Hnangv naaiv norm ziangh hoc ndaangc oix aengx bun mingh guei liemh fin-saeng mborqv jienv aengx taan jienv mingh. Hnangv naaiv nor bun mbuo mborqv deix nzaangc oc. Mborqv naaiv joux waac gorngv Tin-Hungh bun mbuo hnamv mienh. Tov bun mbuo maaih buonc mborqv deix nzaangc daaih liuz zatv fungx cuotv mingh oc. Tin-Hungh bun mbuo hnamv mienh oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, weic zuqc hnangv jangx yiem fuqv fin-saeng gorngv naaiv, naaiv se benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fiem-fingx, dongh siang-fiem-fingx mbuo zuangv Ziouv Yesu Giduc, Ziouv Yesu Giduc hnamv mbuo, hnamv lungh ndiev mienh, mbuo sienx mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo yaac maaih naaiv nyungc nyei fiem-fingx, mbuo yaac zuangv ninh, mbuo yaac oix hnamv mienh oc. Hnangv naaiv nor, hnamv daaih ziangh hoc zunc jienv mbuo mingh hnangv nor mbuo bun orqc, ziangx gouv liemh fin-saeng aengx borqv jienv aengx dorh mbuo juangc jienv mingh mangc, gouv liemh fin-saeng aengx taan deix nyungc orqc, yiem naaiv norm hoc-dauh orqc. Nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun gouv liemh fin-saeng oc. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh orqc, ndau wuov ih jangx taux jang Yauh Fuqv fin-saeng gorngv naaic deix Ging-Sou nor, mbuo buatc maaih camv kang nyei. Liuz yiem naaiv loz-ngaengc waac ninh yaac hnangv naaiv gorngv nyei, ndau wuov yiem Nzamc Leiz-Latc da'6 zaang da'5 yiemc ninh yaac gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Hnamv naaiv joux waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv pou-tong nor benx hungh heic nyei hnamv nor, yaac hungh heic nyei zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo gengh yietv gorngv bieqc ndo nyei hnamv camv nyei nor, mbuo ganh naaic mv maaih qaqv aqv. Baamh mienh aqv, mbuo da'yietv mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Mbuo hnamv liuz Tin-Hungh, mbuo haaix zanc yaac hnamv Tin-Hungh jienv yiem liuz, Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo aengx maaih qaqv haih zoux jienv mingh, maaih qaqv aengx haih hnamv ganh dauh. Ndau wuov, gorngv taux hnamv mienh nor, yiem Bide, 1 Bide da'4 zaang da'8 yiemc wuov yaac gorngv, gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Mv kang naaiv yie hnamv daaih za'gengh mv hungh heic bun haaix dauh. Se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc nor, longx nyei nor, mbuo hungh heic gorngv nyei, guangc wuov dauh nyei zuiz, guangc wuov dauh nyei zuiz. Mv baac se gorngv yietv maaih sic daaih nor, meih zoux bun yie mun hnyouv, yie zoux bun meih mun hnyouv nor, maaih deix mbuo za'gengh aqc duqv guangc gau. Maaih deix, maaih da'baav mienh se ninh mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei qaqv, ninh mbuo yaac hiuv duqv hoqc ei Ging-Sou, hoqc ei jienv hiuv duqv nor, ei jienv zoux jienv mingh nor, ninh mbuo aqc nyei, mv baac ninh mbuo haih zoux duqv nyei. Mv baac maaih deix nor za'gengh aqc gau, guangc mv haih duqv ganh dauh nyei zuiz. Mv baac naaiv Ging-Sou ganh gorngv jienv mbuox mbuo, se gorngv mbuo za'gengh hnamv nyei nor, mienh zoux dorngc mbuo, mbuo yaac haih guangc duqv njiec nyei. Naaiv se dongh wuov Ging-Sou laengz bun mbuo nyei waac. Yaac maaih yietc kang yaac daaih yiem wuov loz-ngaengc waac fih hnangv nyei. Naaiv yiem naaiv Lewi 19 zaang 18 yiemc ninh gorngv, maiv dungx jaauv siouh fai nipc win ganh nyei gorx-youz. Zungv oix zuqc laanh, zungv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Yie se Ziouv. Tin-Hungh ninh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc nor, ninh haaix zanc ninh yaac setv mueiz ninh gorngv, Yie se Ziouv. Maaih deix gorngv, Yie se meih mbuo nyei Ziouv. Bun cing gorngv ninh maiv zeiz la'guaih mienh, maiv zeiz la'guaih mienh nyei waac, mv baac benx Tin-Hungh ganh nyei waac daaih bun I^saa^laa^en Mienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Ih zanc nor mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem Ging-Sou naaiv gorngv camv nyei gorngv taux hnamv Tin-Hungh fai hnamv mienh nor, ndau wuov benx Tin-Hungh nyei waac yiem jienv Ging-Sou bun mbuo nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz pou-tong nyei waac, mv baac Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh hatc mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc horpc hoqc ei jienv zoux hnangv naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh maiv nqoi nzuih mbuo nzorng mienh. Mv baac Tin-Hungh nqoi nzuih mbuo nzorng nyei jauv se benx nzorng waaic nyei sic orqc. Yiem ndau wuov Cong-Mengh da'8 zaang 13 yiemc naaiv ninh hnangv gorngv, nzorng ceng-hlo, nzorng zoux maux, nzorng zoux orqv sic, nzorng gorngv-baeqc. Yiem Mikaa da'6 zaang 10 yiemc ninh gorngv, nzorng hnyouv maiv zingx. Yiem Singx Nzung 119 zaang 104 wuov yiemc ninh gorngv, nzorng jaav nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv gorngv camv ndongc haaix, mv baac se gorngv mbuo yietv gorngv taux zorqv nqoi wuov deix nzorng waaic nyei jauv wuov deix nor, mbuo nyei maengc naaic zungv gauh longc camv aqv. Mbuo nyei maengc zungv ndau wuov, zungv dongh wuov waaic nyei nzorng nyei deix jauv naaic za'gengh zoqc nzengc aqv. Hnangv nor naaic mbuo aengx gauh haih hnamv ganh dauh, gauh haih hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv mbuo nyei laangz zaangc mienh. Ging-Sou ninh zanc-zanc gorngv, heuc mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz fai hnamv laangz zaangc mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Yie jangx taux mbuo naaic, mv maaih haaix dauh gorngv nqimv baqv jienv mbuo nyei zaux mun nyei, mv baac mbuo liouh jienv yiem naaic mv haih orqc. Haaix zanc yaac nqimv baqv jienv mbuo nyei zaux mun daaih nor, mbuo ga'gaanv lorz mienh tengx mbuo tiuv zorc longx nyei. Mienh tiuv mbuo zungv oix mienh tengx mbuo maanc-maanc nyei baan, mv dungx baqv mbuo mun, mbuo oix hnangv nor. Aengx hnangv naaiv nor se mbuo Ging-Sou gorngv heuc mbuo hnamv mienh, hnamv fai hnamv mbuo nyei laangz zaangc hnamv hnangv mbuo ganh nor nor, mbuo daaih horpc zuqc hnangv naaic zoux nyei. Dongh mbuo ganh oix zoux longx bun mbuo ganh nor, mbuo yaac horpc zuqc hoqc hnangv nor zoux longx bun mbuo nyei laangz zaangc mienh nyei. Aengx hnangv naaiv se dongh wuov Tin-Hungh nyei lingc bun meih, Tin-Hungh nyei lingc yaac bun yie gorngv heuc mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh, wuov yaac hnamv laangz zaangc hnangv hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Jangx jienv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh liuz aqv nor, mbuo bangc Tin-Hungh aqv nor, mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv daaih tengx mbuo, mbuo cingx daaih aengx gauh maaih qaqv hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv mbuo nyei laangz zaangc mienh orqc. Hnangv naaiv se gorngv mbuo naaiv ndaangc orqc. Hnangv naaiv nor orqc, laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng dorh mbuo juangc jienv aengx taan. Tin-Hungh bun mbuo nzorng, nzorng duqv nyei mv baac nzorng waaic nyei jauv nor orqc. Hnangv naaiv nor guei liemh fin-saeng gorngv naaiv joux waac, nzorng duqv nyei mv baac nzorng waaic nyei jauv, maiv benx nyei jauv gunv nzorng, mv baac longx nyei jauv mbuo oix zuqc hnamv, hnamv mienh orqc. Hnangv naaiv nor longx haic, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv nor bun mbuo aengx zueiz jienv muangx njiec haaix njormh daaih hatv mv bei oc. Hnangv nor aengx mborqv deix dienv waac oc, mborqv deix dienv waac daaih bieqc daaih gorngv, Tin-Hungh bun mbuo nzorng waaic nyei jauv mv baac mv zeiz nzorng mienh oc. Hnangv naaiv nor mborqv deix nzaangc bieqc daaih orqc, mborqv daaih jiu tong deix orqc. Hnangv naaiv nor yaac maaih deix nyungc waac naaic fai yaac mborqv daaih jiu tong duqv nyei. Hnangv naaiv nor weic ziangh hoc jiex jienv mingh nor mbuo aengx hnamv daaih dauh dauh aengx zuov jienv orqc, aengx muangx. Hnangv naaiv nor mbuo bun naaiv norm ziangh hoc wuov Zanc-Zoih fin-saeng, aav dangh Zanc-Zoih fin-saeng aengx dorh mbuo daaih muangx taan liuz, aav dangh mbuo manc-manc aengx jiu tong deix waac, jiu tong deix fienx fai aengx mangc gaax aengx borqv jienv maaih deix haaix nyungc waac naaic aengx naaic jienv mingh orqc. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun Zanc-Zoih fin-saeng oc. Laengz zingh wuov norm hoc dauh bun mbuo baav taux mbuo ganh gorngv taux hnamv nyei jauv. Yie buatc oix juangc deix yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov, mbuo loz-hnoi mienh nor, bun daaih njaaux fu'jueiv, fu'jueiv nyiemv jienv nzuonx nor, ninh haih mborqv meih, meih mv haih mborqv ninh. Mbuo hemx mbuo nqemh mbuo fu'jueiv ga'naaiv hngongx. Mv baac mbuo sienx Ziouv daaih ziangh hoc nor, Ziouv mbuox mbuo gorngv hnamv mienh, mbuo mv daaux m'deix waac bun mienh. Mv fai hnangv ih hnoi yie loc gorngv wuov, mbuo loz-hnoi mienh wuov, mv noic duqv mienh fai mv kangv daaih nor gorngv, meih yietc congx fai, yietc congx yunh biouv meih wuov oc. Meih mienh gorngv, mienh zoux doqc dien mbuo nor, mbuo zuqc taux hnyouv nqaai nor, mbuo daaih gorngv taux yunh biouv se gauh seix. Mbuo loz-hnoi nyei maengc, loz-hnoi nyei fiem-fingx naaic hnangv nor. Mv baac mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz daaih, Ziouv heuc mbuo hnamv mienh. Yie ziouc naaic borqv jienv gorngv taux Baulo fin-saeng yaac fiev yiem 1 Ko^lin^to 13 taux da'feix taux da'betv wuov gorngv taux hnamv mienh nyei hnyouv se maaih ziex ziex nyungc nyei. Mv baac yie hnamv daaih mv deix yie liouh jienv nqa'haav gorngv aqv bun wuov mienh muoz mbuo gan jienv yie mingh. Yie ih hnoi yie gorngv ga'ndaauv dien nyei, maaih juqv siec nyungc lorqc, mv baac yie seix gorngv hnangv siepv nyei mangc gaax. Wuov yie gorngv da'yietv nyungc hnamv se wuov, gorngv taux hnamv naaic maaih camv nyungc hnamv nyei. Mbuo hnamv auv, hnamv nqox, hnamv dorn, hnamv sieqv, hnamv gorx, hnamv youz naaic, yietc dauh maaih yietc nyungc hnamv. Mv baac mbuo haih longc dorngc nor, mbuo ziouc haih hnamv dorngc, haih daaih yiem dorngc dorngx nyei. Bun mbuo mangc da'yietv nyungc nor se wuov eix duqv zuqc nyei hnamv. Mbuo nyei hnyouv naaic se gorngv mbuo eix duqv zuqc wuov nyungc nor, mbuo ziouc hnamv wuov nyungc aqv. Beiv hnangv ndo wuov, mbuo nyei hnyouv eix nor, hanc oix nor, beiv hnangv wuov ndau yungh in fai in-mbiaatc fai mbuo zoux gueix nyei jauv nor, nyungc naaic eix duqv zuqc nyei hnamv. Mbuo heuc eix duqv zuqc nyei hnamv. Ndo wuov mbuo zoux gueix daaih mbuo oix hnangv nor nor, mbuo gorngv mbuo zoux guenx, mbuo fai nduov eix duqv zuqc nyungc hnamv nor, se mbuo nyei hnyouv eix se daaih zoux hnangv. Mbuo nyei hnyouv eix se daaih hnamv hnangv. Mbuo se mv zeiz gorngv nduov oix zuqc aqv. Mbuo mv oix nor mbuo daaih mv hnamv aqv nyei. Beiv hnangv mbuo nyei longc congx, longc diuh gaan haaix nyungc mbuo mingh ndoqv mingh gemh lo haaix baengx ga'naaiv naaic mbuo eix duqv zuqc ninh, mbuo daaih maaiz ninh. Nyungc naaic eix duqv zuqc nyei hnamv. Hnangv mienh buov in, hopv diuv ndouv zinh lo haaix naaic ninh eix duqv zuqc nyei ninh daaih zoux. Ninh yietv guenx, se gorngv ditv ninh mingh nor ninh za'naaic biaux mv ndutv aqv. Bun mbuo hoqc taux naaiv eix duqv zuqc nyei hnamv da'yietv norm. Da'nyeic norm, hnamv taux wuov, maaih nyungc hnamv nor jiex jaax nyei hnamv, mbuo heuc jiex jaax oc. Jiex jaax nyei hnamv se wuov, beiv taux mbuo daaih hnamv nyei lorqc. Beiv hnangv mbuo nyei cai-doix fai mbuo nyei haaix dauh naaic, haaix nyungc naaic mbuo daaih hnamv nyei mv baac jiex jaax nyei hnamv naaic leiz naaic, jiex jaax nyei hnamv naaic haih hoic zuqc ganh dauh yaac haih hoic zuqc ganh nyei. Nyungc hnamv naaiv beiv hnangv wuov mbuo laaic mbuo nyei cai-doix mingh maaih ganh hieh hnyouv laaih wuov, naaic ninh jiex jaax mi'aqv, ninh jiex ndaangc mi'aqv. Gengh cai-doix gengh maaih hieh hnyouv maaih lorqc, mv baac mbuo mv gorngv naaic, mbuo gorngv taux wuov, mbuo laaic kungx laaic mbuo mienh waac heuc m'zing liangv nor wuov. Nyungc naaic jiex jaax mi'aqv oc, jiex jaax nyei hnamv. Daaih lov naaic ninh m'zing liangv haic, nyungc buatc hnangv deix nor ninh za'naaic laaic hnangv wuov mi'aqv. Nyungc naaic benx jiex jaax nyei hnamv. Maaih nyungc aengx, da'faam nyungc aengx gorngv taux wuov, nyungc naaiv benx korv-lienh nyei hnamv. Korv-lienh mienh nyei hnamv naaic, korv-lienh naaic, mbuo korv-lienh nor se daaih hnamv. Gorngv mbuo mienh naaic mbuo mv korv-lienh mienh nor mbuo yaac mv hnamv aqv orqc. Mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv naaic, yie mv korv-lienh ninh nor yie mv hnamv ninh. Janx-Laauv fai Janx-Taiv gorngv ความรักมาจากความสงสาร. Mbuo gorngv mbuo hnamv nor, mbuo korv-lienh nor mbuo daaih hnamv. Mv baac Ging-Sou nor, dangh mbuo gorngv jienv mingh mbuo buatc aqv, se hnangv muoz-doic nyei hnamv, gorx-youz nyei hnamv, mv nyungc naaiv benx korv-lienh. Ninh mv haih zoux fai ninh mv haih mingh mv duqv nor mbuo korv-lienh ninh, mbuo hnamv ninh. Yie tengx meih ndaam douc la'haaix, yie tengx meih dorh douc, yie ga'naaiv hniev la'haaix, nyungc hnamv naaic benx mbuo korv-lienh nyei hnamv. Jiex mingh wuov nyungc wuov, yie gorngv siepv deix mv oix guangc ziangh hoc bun yietc zungv muangx mienh wuov, muangx siepv nyei. Winh nzuonx nyei hnamv. Mv nyungc hnamv naaic winh nzuonx nyei hnamv naaic wuov, winh nzuonx nyei hnamv naaic se bun mbuo hnamv taux gorngv, yie hnamv meih naaic, weic meih tengx liuz yie, yie oix zuqc jangx jienv winh meih nyei en-zingh. Meih dorh yie mingh hnaangx-poux nyanc donx hnaangx liuz, yie yaac mv la'kuqv. Yie zuqc winh meih en-zingh naaic winh nzuonx nyei hnamv. Hnamv fai wuov ninh tengx jiex haaix nyungc mbuo fai mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo yaac zuqc winh bun ninh, fai tengx, ninh tengx jiex mbuo nor mbuo yaac tengx ninh, jangx jienv zuqc tengx deix ninh, winh nzuonx nyei hnamv nyungc naaic, winh nzuonx. Da'hmz nyungc se hnamv taux kuv doic nyei hnamv. Maaih nyungc kuv doic nor, mbuo hnamv taux kuv doic nor, se mbuo nyei da'yietv dauh se mbuo nyei, hnangv mbuo gorngv kuv muangx daaih nor se mbuo nyei sai-doic yaac dauh mbuo nyei kuv doic. M'dauh mienh naaic mbuo gauh bungx hnyouv ninh, aeqv, ninh yaac maaih hnyouv, ninh yaac bungx hnyouv mbuo nyei. Nyungc naaic heuc kuv doic nyei hnamv. Maaih hnyouv yaac laanh mv zuqc bingx laanh se hnangv mbuo i hmuangv nor. Nyungc naaic kuv doic, kuv cai-doic nor yaac gorngv duqv nyei orqc. Se wuov meih sienx duqv yie, sienx duqv meih, bungx duqv hnyouv nyei, horpc zuqc gem nyei dorngx meih yaac tengx yie gem, yie tengx meih gem. Nyungc kuv doic nyei hnamv. Jiex mingh da'luoqc nyungc hnamv se bun mbuo jangx taux, da'luoqc nyungc hnamv naaic bun mbuo hnamv taux ndo wuov oix doic nyei hnamv. Oix doic nor hnangv houh saeng sic dorn ndo wuov oix jaax, ndo wuov oix doic nor, ndo wuov hnamv naaic, ndo wuov kungx hnamv. Gorngv yie haih duqv meih la'haaix, duqv meih bueix la'haaix, fai yie duqv meih nyei la'haaix nor, oix Oix se daaih hnamv, hnamv taux gorngv naaiv nyungc hnamv se hnangv auv-nqox maah, bun mbuo hnamv taux mbuo oix doic. Hnangv Tin-Hungh, hnangv mbuo cai-doix nor, Tin-Hungh yaac paaiv bun mbuo nduov hnamv doic, laanh goux laanh, laanh dorh laanh, laanh orn laanh. Naaiv nyungc hnamv naaiv se mbuo heuc nduov oix doic nyei hnamv. Maaih mienh nor haih longc dorngc nduov mv deix hnamv naaiv nor, kungx mbuo mienh nor nduqc joux hnamv hnangv, mv baac zien janx nor nduov bun daaih maaih yietc nyungc yietc nyungc nyei hnamv. Gorngv taux da'luoqc nyungc se oix doic nyei hnamv, se oix doic se beiv hnangv cai-doix fai mbuo oix ninh sin, ninh yaac oix mbuo la'haaix nor, nyungc nor oix doic nyei hnamv. Hnangv Tin Deic Douh da'nyeic zaang 25 ninh yaac, Tin-Hungh yaac zeix jangc sieqv wuov oc, mbuo gorngv taux wuov. Liuz da'cietv nyungc benx nqa'haav laai, hnangv jiex gorngv nor gorngv siepv deix nyei. Benx nqa'haav laai nor mbuo mienh waac heuc peix fuc nyei hnamv. Peix fuc nyei hnamv nyungc hnamv naaic, mbuo baamh mienh aqc duqv zoux nyei. Hnangv jangx wuov, ih dauh fin-saeng gorngv jiex daaih oc, mbuo aqc duqv zoux nyei. Mbuo maaih haaix nyungc nor mbuo haih gorngv yie hnamv meih nyei, mv baac gorngv maaih haaix nyungc cuotv daaih nor mbuo haih hnamv ninh mv jiex. Yie ganh, bun yie ganh nor yie haiz aqc duqv bun yie nduov peix fuc nyei hnamv naaic aqc duqv gau. Nduov hnangv ziangh beiv maaih dauh mienh nor ninh zoux mv ziangh horngh, ninh zuqc janx hungh jaa zorqv ninh mingh bieqc loh mingh nzuonx taux mbuo nyei jiu-baang daaih. Haaix dauh yaac mingh nanv buoz ninh nyei, mv baac maaih deix mbuo gorngv yie mbuo, ninh zoux m'diuc jauv naaic yie mbuo mv maaih hneiv caux ninh nanv buoz. Mbuo hnamv taux peix fuc nyei hnamv naaic se ninh mv zeiz gorngv ninh zic duqv fai ninh bietv duqv fai ninh horpc zuqc mbuo hnamv fai, mv nyungc hnamv naaic peix fuc aqv naaic nduov. Hnangv nduov Yo^han da'faam zaang 16, 17 gorngv taux Tin-Hungh nduqc hnamv lungh ndiev mienh oc, cingx daaih bun ninh ndoqc Dorn mienh, ninh daaih mv zeiz daaih dingc mbuo zuiz. Mv norm hnamv naaic aqc nyei. Mbuo buatc mbuo gorx-youz, mbuo nyei nziaauc doic, deic-bung mienh la'haaix naaic, ninh mv zeiz nyungc daaih bun mbuo hnamv ninh lorqc. Ninh corc zoux daaih bun mbuo mv oix ninh, qiex jiez ninh hnamv, mv baac mbuo maaih mv norm naaiv peix fuc nyei hnamv nor, janx Aa^gitv waac heuc agape. Mv norm naaiv se jienv nor yie gorngv jienv Aa^gitv waac, jangx wuov deix yietc zungv maaih Aa^gitv waac nyei, mv baac ziangh hoc caangv mbuo daaih naaic yie mv gorngv. Mv norm naaiv longc jienv haic. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic maaih mv norm agape love. Naaic mbuo hoqc duqv mv norm nor gengh mv camv, mv baac duqv deix baav nor gengh longx haic aqv. Se ninh dauh mienh naaic mv zic duqv mbuo, ninh hmien fangx naaic mv zic duqv mbuo hnamv ninh, mv fai ninh zoux nyei sic naaic mv zic duqv mbuo hnamv ninh, mv zic duqv mbuo korv-lienh ninh. Hnangv taux mbuo baamh mienh se mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux duqv daaih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv bun ninh hnamv mbuo, mv baac ninh ganh hnamv mbuo, ninh ganh maaih peix fuc nyei hnamv, ninh cingx daaih paaiv ninh ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo. Mv norm hnamv naaiv se jienv haic bun mbuo yietc zungv hoqc taux gorngv beiv hnangv mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei auv, m'sieqv dorn naaic, se gorngv ninh haih zouv lai-hnaangx kuv nor, mbuo hnamv ninh aqv. O, yie hnamv haic, laengz zingh meih zouv lai kuv, zouv hnaangx kuv yietc liuz oix bun ninh zouv. Se gorngv mbuo maaih peix fuc nyei hnamv nor, ninh zouv mv kuv mbuo yaac hnamv nyei nyei. Ninh zouv mv kuv mbuo yaac daaih hnamv ninh nyei. Ninh mv haih zoux haaix nyungc ninh yaac, mbuo yaac daaih hnamv ninh nyei, weic zuqc mbuo benx hnamv mienh wuov dauh. Mbuo loz-hnoi nor, yie buatc zinh baan mienh wuov ninh zoux dungz njoh fai zoux lamz fai haaix nyungc nor, heuc ninh nyei auv daaih tengx ninh baav deix. Ninh zoux lorqc, ninh auv heuc ninh auv daaih tengx ninh baav deix, bouh deix baav ndiangx laaix hnangv. Ninh auv bouh mv zuqc fai baav mv zuqc ninh hnyouv nor, ninh hemx ninh auv doqc nyei, ciouv nyei nor, bun cing gorngv se gorngv ninh zoux duqv longx nor, meih hnamv ninh hnangv zeiv. Ninh zoux mv benx nor, meih ziouc hemx ninh aqv. Nor mv zeiz naaiv nyungc naaiv peix fuc nyei hnamv aqv. Peix fuc nyei hnamv nor, mv gunv ninh zoux mv longx, zoux mv duqv haaix nyungc bun meih zic duqv hnamv ninh, mv baac meih daaih hnamv ninh nyei. Se hnangv mbuo nyei Tin-Hungh bun Yesu daaih hnamv mbuo nor. Mbuo jangx duqv nyei oc, Yo^han Sou da'faam zaang 16, 17 wuov, naaiv se ziangh hoc mv gaux nor, mv doqc aqv liuz, gorngv daaih bun mbuo hiuv nyei. Yietc zungv hiuv duqv gorngv norm hnamv naaiv se longc jienv haic. Mv dungx la'kuqv gorngv dauh mienh ninh zoux haaix nyungc zic duqv mbuo hnamv ninh, mv baac mbuo daaih hnamv ninh nyei. Jangx taux gorngv mbuo naaic mv zic duqv maaih haaix nyungc zoux duqv daaih bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv E^fe^so yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo duqv njoux se mv zeiz mbuo zoux nyei banh zeic, se zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei mv norm hnamv naaic mv zeiz gorngv mienh zoux duqv longx mbuo hnamv ninh hnangv. Ninh zoux duqv longx mv longx, mv baac gorngv taux ninh zoux hoic mbuo nyei jauv se mv gorngv lorqc. Ninh zoux nyei sic, ninh zoux nyei jauv naaic, mv zic duqv gorngv ninh, mbuo baamh mienh naaiv se haih hnamv se ninh duqv norm norqc, duqv dauh mbiauz ninh aac bun deix meih, duqv aax lai kuv deix ninh bun deix meih nor mbuo hnamv ninh. Mv baac mv norm peix fuc nyei agape love naaiv se mv zeiz gorngv ninh bun deix haaix nyungc meih, meih daaih hnamv ninh. Ninh zoux duqv haaix nyungc longx, ninh tengx meih laatc laatc fai ni, tengx meih ndaam nzunc wuom fai ni, meih daaih hnamv ninh. Ninh mv haih zoux nyungc bun meih hnamv ninh, mv baac meih ganh hnamv ninh. Meih oix zuqc hnamv ninh se hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Nor laengz zingh yie ziouc huaang diqv dien nor yie gorngv, huaang dien mbuo nyei ziangh hoc naaiv hnangv lorqc. Nor yie gorngv deix mbuo naaiv ndaangc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc-zoih fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih mangc taux hnamv oc, bun mbuo oix zuqc hoqc naaiv nyungc nyei hnamv, zuotc naaiv nyungc nyei hnamv, zuotc Ziouv Yesu Giduc, zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, feix fuc nyei hnamv oc. Hnamv dongh ninh mbuo mv zeiz zoux longx bun mbuo zoux waaic fai gorngv doqc mbuo, mbuo mv baac zuqc se hnamv ninh mbuo hnangv Ziouv Yesu Giduc hnamv lungh ndiev mienh. Gunv wuov deix baeng wuov deix mienh zoux doqc gorngv doqc Ziouv Yesu, mv baac Ziouv Yesu heuc mbuo Zaangc Diex gorngv, tov Zaangc Diex guangc nqoi naaiv deix mienh zoux nyei zuiz oc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo mv hiuv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei hnamv, zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, peix fuc naaiv nyungc, peix fuc nyei hnamv. Hnangv nor bun mbuo mborqv deix nzaangc oc, mborqv deix nzaangc gorngv Tin-Hungh bun mbuo oc zuotc naaiv nyungc se peix fuc nyei hnamv oc. Hnangv naaic nor, fai oix fiev gorngv agape oc, agape nyei hnamv fai oc, hnangv naaic nor, jiu tong bun mbuo. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc ndaangc oix jiu ziangh hoc bun gorqv-kaeqv gorngv deix waac buangh mienh muoz, nzeix dangv mienh muoz zueiz lauh muangx lauh, yiem wuov coux muangx jienv mingh nor, hitv daaih njaanh fai mv gaengh njaanh oc. Gorngv waac gorqv-kaeqv heuc daaih nor, heuc nor nyie daaih, gaav deix nyie daaih nor. Liuz dangv mangc gaax, aengx gorngv deix, gorngv deix COVID haeqv ninh mbuo nzang daaih. Liuz ndaangc dangv gorqv-kaeqv bun ziangh hoc gorqv-kaeqv gorngv deix dien waac liuz, oix bun deix fin-saeng mbenc jienv deix dien ndaangc. Dangv maaih i joux waac, mbuo maaih hnyouv nzorng mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor lorz jauv cuotv fai mbuo oix zuqc, yie mv oix nzorng lorqc, mv baac yie zoux hnyungv mbenc dangh mv buatc dauh hmien yaac mv oix buatc aqv. Haiz gengh oix tov Tin-Hungh hnangv nor haih tengx mbuo liuz bun mbuo mv nzorng wuov dauh mienh oc. Hnangv naaic nor, naaiv se hnangv haaix nor maaih jauv, hnangv nor lorz jauv jaiv fai lorz jauv cuotv fai hnangv nor tov Tin-Hungh tengx oc. Bun fin-saeng mbenc jienv liuz aengx maaih yietc norm hoc dauh, mbuo zuqc mienh nzorng jiex nyei fai liuz, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mienh nzorng mbuo jiex nzunc oc, mienh nzorng mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Mv baac nzunc baav mbuo nzorng mienh oc, mienh zungv hiuv, mv baac mbuo ganh hoic jienv mbuo ganh, mbuo ganh qiex jiez, mbuo ganh haaix zanc yaac, hnangv jangx gorngv ga'qiex mbuox jienv yiem fai haaix zanc yaac, hnangv jangx gorngv nzorng jienv mienh nor, hoic jienv mbuo ganh aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv hoic jienv mbuo nyei mbungv, hoic jienv mbuo ganh nyei maengc, hoic jienv mbuo ganh nyei maengc. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc hnangv haaix nor tov Tin-Hungh tengx mbuo weic bun mbuo haih jaiv ndutv fai tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc. Hnangv nor dangv bun fin-saeng mbenc jienv deix naaiv dengx, bun gorqv-kaeqv gorngv deix wuic buangh jiu tong caux mienh muoz ndaangc liuz dangv mbuo aengx nzuonx daaih nqaang daaih oc. Hnangv nor gorqv-kaeqv bun Ok, laaix gorngv deix jauv naaiv, meih gorngv deix waac naaic mbuo nzorng mienh hoic zuqc mbuo ganh naaic, yie ganh benx yie ganh nyei buonc oc. Zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, yie maaih dauh doic nor, yie mbuo i laanh mingh mbatc mbiauz oc. Mbatc mbiauz nor, duqv i dauh mbiauz dungx gong nor, ninh nyei duqv i dauh nor, yie mbuo gorngv juangc jienv mbatc daaih bun nqoi nor, mbiauz ninh mv fuqv lomh aqv. Mbiauz ninh mv fuqv lomh oc, maaih dauh hlo maaih dauh faix. Nor ninh zorqv faix wuov dauh bun yie, weic zuqc yie gauh faix, ninh zoux gauh hlo deix nor, ninh nyungc hlo wuov norm nor, ninh nyungc hlo wuov dauh. Yie daaih nzorng gorx ninh daaih se nzorng lauh gorx, nduqc qaqv zioux ninh gorngv, dangh meih nzuonx mingh nyanc naaiv dauh mbiauz dungx gong nor, bun meih ga'sie fiev la'haaix daaih qiex jiez. Haih la'kuqv norm jangx, haih la'kuqv deix, nqa'haav ga'benx dauh doic longx haic lorqc. Naaiv se mv baac nqa'haav mbuo sienx Tin-Hungh daaih norm fiem-fingx daaih laai aqv. Maaih fiem-fingx daaih laai aqv. Mbuo gorngv yie hnamv daaih dieh dauh nor, se gorngv mbiauz mv fuqv lomh nor, sienx Tin-Hungh mienh nor mbuo oix longc faix dauh seix haac. Mbuo oix longc faix hlo dauh bun diex dauh. Laanh meih caux nungc hlo dauh fai meih aac? Dengh hnangv nor mbuo fingx-fingx tiuv nyei aqv. Mbuo hnangv ndau wuov hnangv yaac jiem fai ndau wuov zanc-zanc fin-saeng, fin-saeng gorngv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor mbuo fingx-fingx gengh tiuv camv haic. Naaiv weic zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo hnamv mienh, mbuo hnamv dieh dauh. Longx nyei ga'naaiv nor mbuo bun dieh dauh caux ndau wuov haih ginv duqv nor mbuo bun dieh dauh. Mbuo longc dongh ndau wuov da'nyeic wuov norm, da'yietv wuov norm bun dieh dauh. Weic zuqc naaiv se Tin-Hungh tiuv mbuo fingx-fingx laengz zingh oc. Laaih maaih ziex dauh yiem naaiv, ninh mbuo za'gengh ih muonz buatc maaih camv dauh bun buoz-ndoqv nyei camv nyei, nzengc-nzengc naaiv buatc mborqv nzaangc daaih camv nyei. Maaih ziex dauh oc. Maaih dauh naaiv daaih Yauh Mengh, Yauh Mengh Saeqv Li, ninh fiv jiex taeqv nzaangc daaih ninh gorngv ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh buo nzunc. Ceng Tin-Hungh. Aengx caux maaih dauh heuc ndau wuov, mv daaih heuc ndau wuov Dangc Lai naaic, hnangv daaih yiem Janx-Zei deic-bung oc. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, hnangv gorngv bun mbuo nzorng mienh. Zeiz, naaiv se zeiz. Maaih dauh ndau wuov, ninh gorngv dauh, o, Yauh Mengh nor, ninh gorngv ninh yiem Janx-Laauv deic-bung nor, ninh yiem Janx-Laauv oc, laengz zingh oc. Yiem Janx-Laauv yaac duqv daaih. Zeiz yie buatc maaih dauh nor gorngv yiem Mongv Naan, maaih dauh nor heuc yiem Lamh Baang nor, yiem Lamh Baang deix yie norm dorngx hiuv, yie yiem Wang Nuoc naaiv ninh hiuv lorqc. Ninh haiz yie hiuv. Maaih dauh ndau heuc ndau wuov Gauv heuc Saeqv Sin, mv baac ninh gorngv laengz zingh yietc zungv fin-saeng dongh taan Ging-Sou nyei waac. Hnangv daaih mbuo doqc mv nzengc, maaih camv dauh za'gengh fiev laengz zingh camv haic, laengz zingh camv haic. Hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv gengh benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc orqc. Hnangv ih zanc duqv gorngv nor, ga'kengv ih zanc hnangv nor yiem Taiv deic COVID nyei jauv hnangv nor lorqc, yie lauh deix mv duqv mangc fienx. Norm i deix naaiv deix deix nyouv, COVID jauv naaiv mbuo gengh oix zuqc mbong longx. Yie yiem Sien Lorh mv baac yie faaux naaiv, yie faaux naaiv Lamh Baang daaih mangc nyei maa, mangc nyei maa, mangc nyei maa-buoc mbuo, ong-daa mbuo, caux ninh mbuo yiem hnangv. Daaih yie faaux zinh maaic mv baac ninh mbuo zinh maaic ninh mbuo guon mienh naaiv mingh mv duqv nor yie daaih taux naaiv. Se yie naaiv nor, liemh zeih njiec ndiev Sien Lorh yaac haiz mv gaengh haih njiec nor, yie mbuo se daaih yie oix zuqc yiem naaiv, yiem naaiv lomc, yiem naaiv mbong oc, yiem naaiv mbong, yiem naaiv lomc, yiem naaiv zoux gong. Se daaih zuqc yiem naaiv zoux gong, longc internet zoux gong, mv zuqc nzuonx ndiev zoux gong, zuqc simv jienv deix. Hnamv daaih mv deix qangx nor yiem Taiv deic mienh nor horpc zuqc simv oc, za'gengh zuqc simv, za'gengh seix deix nyei. Liemh zeih liemh zeih aengx doix jienv siang-hnyangx naaiv, Janx-Taiv siang-hnyangx ninh mbuo za'gengh dorh jienv yiem ndiev Sien Lorh cuotv mingh ziex norm, ziex norm mungv, ziex norm saengv nyei camv dauh nyei nor, buatc za'gengh butv camv. Yiem zinh maaic wuov deix nor gengh oix zuqc gauh mbong longx. Zanc zinh maaic wuov bung nor gorngv, yie mbuo naaiv gorngv maaih siqv, siqv nor za'gengh camv, za'gengh gamh nziex dorngx aengx maaih yaangh, aengx daaih aengx maaih maeng. Ih zanc nor maiv maaih maeng loh, maiv maaih maeng, yie mbuo maiv maaih maeng dorngx, maaih siqv maaih yaangh nor, buangv buangv Taiv deic nor zuqc simv longx seix deix nyei laah. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, mbuo duqv hiuv deix oc, hnangv ziex norm oc, yiem naaiv deix camv oc, ziex norm gorn ninh mbuo oix maaih wuic mv baac nqa'haav maiv haih koi wuic oc. Lengc jeiv nyei mienh lunx wuic fih hnangv nyei oc. Yiem naaiv Taiv deic mbenc jienv oix koi wuic 13, 14 wuov deix i hnoi nor oc, mv baac nqa'haav ziouc mv haih duqv koi weic zuqc naaiv deix baengc faanv daaih za'gengh hiaangx jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo maaih sienx fim, mv baac bun mbuo yaac maaih cong-mengh haih simv oc, haih simv duqv ndutv naaiv norm baengc tongx oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx orn hnyouv mbuo, bun mbuo mbungh jienv, mbungh longx mv baac mv dungx ba'laqc gamh nziex jiex ndaangc oc. Hnangv naaiv nor oc, mbungh longx nyei, oix zuqc mbungh nyei mv baac mv dungx ba'laqc gamh nziex jiex ndaangc hoic bun mbuo da'naaiv dangv zoux bun mbuo hnyouv nzauh, butv hnyouv nzauh baengc oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Hnangv naaiv nor nzunc mbuo aengx nzuonx daaih mbuo aengx longc deix ziangh hoc oc, yiem naaiv norm oix naaic deix, naaiv deix buo dauh fin-saeng mbenc jienv oc. Mbuo gorngv mbuo maaih hnyouv nzorng mienh ga'zien zien mbuo mv oix nzorng mv baac zoux hnyouv yiem nyei mbuo maaih hnyouv nzorng mienh liuz mbuo hnangv haaix nor haih jaiv fai hnangv haaix nor haih tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Yiem naaiv norm waac naaic liuz aengx borqv jienv mingh aengx naaic gorngv fin-saeng mbuo ni zuqc mienh nzorng jiex nyei fai? Gorngv mbuo zuqc mienh nzorng mbuo yaac hnangv haaix nor zoux fai liuz, fai mbuo nzorng jiex mienh nyei fai? Liuz hnangv jangx Gorx-kaeqv gorngv nor, laaix wuov dauh mbiauz oc, laaix wuov dauh mbiauz gong, mbiauz duqv gong oc. Nzorng wuov dauh lov yietc caamx nor oc. Hnangv naaic nor, mbuo nzorng jiex mienh fai gorngv mbuo nzorng liuz yaac mbuo hnangv nor nqa'haav laai mbuo hnangv nor haih lorz jauv cuotv oc. Hnangv naaic nor, bun fin-saeng mbuo dau deix naaiv deix waac oc. Hnangv nor tov yaac fuqv fin-saeng oc aengx jiez gorn dau deix naaiv deix waac oc. O, nduov gorngv taux nzorng mienh fai haiz aqc duqv mv haih hnamv ninh mbuo nor benx mbuo pou-tong nyei haiz. Weic zuqc nduov mbuo baamh mienh oc, mbuo caux yiem naaiv seix zaangc naaiv gengh aqc duqv nyei. Nduov gorngv heuc mbuo hnamv mienh hnamv ganh nor, liuz heuc mbuo guangc zuiz bun mienh, dongh mienh zoux doqc bun mbuo, heuc mbuo daux gaux weic zoux waaic mienh, se weic zuqc benx siang-leiz, siang-fiem-fingx, dongh wuov mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo duqv daaih, kuv jangx duqv daaih, mv baac mbuo caux se yiem jienv norm seix zaangc, mbuo caux se maaih jienv nduov wuov baamh mienh nyei nduov wuov eix leiz. Nor, zuqc hnangv nor zoux se daaih bun mbuo haih nduov wuov hnamv ninh mbuo, liuz bun mbuo haih guangc zuiz bun ninh mbuo, bun mbuo haih maiv hnamv doqc bun ninh mbuo, se gengh oix zuqc duqv tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, nduov wuov njiec bun mbuo jiez gorn nyiemc gorngv yie gengh haiz aqc duqv hnamv ninh, yie gengh haiz nduov wuov mv haih guangc bun ninh, mv baac yie tov Tin-Hungh, yie hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh oix bun yie guangc bun ninh, yie tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun yie haih hnamv ninh, bun yie haih hnamv longx bun ninh, haih bun yie haih daux gaux weic ninh. Liuz bun mbuo jiez gorn hoqc daux gaux weic mbuo nyei nduov wuov dongh zoux doqc bun mbuo zoux hoic wuov. Liuz bun mbuo jiez gorn nduov wuov funx gorngv ninh mbuo mv gaengh hiuv, ninh mbuo se daaih haih zoux duqv taux hnangv nor. Ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv gaengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo se daaih zoux duqv taux hnangv nor. Hnangv zinh ndaangc yie mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, yie se daaih haih hnangv nor, mv haih korv-lienh mienh, mv haih guangc zuiz bun mienh. Ih zanc nduov wuov yie duqv Tin-Hungh guangc nyei zuiz daaih, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih, yie se daaih nduov tov Tin-Hungh bun yie haih hnamv mienh hnangv Yesu nor hnamv. Daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih guangc duqv, liuz bun mbuo haih hnamv ninh mbuo. Liuz jiex daaih aeqv, nduov wuov oix zuqc guangc, zuqc guangc loz-hnyouv, loz-fiem-fingx. Da'yietv Bide da'nyeic zaang nor gorngv heuc mbuo zuqc guangc gorngv doqc mienh, zuqc guangc nduov wuov mueic jieqv mienh, zuqc guangc nduov wuov gorngv-baeqc nduov mienh naaiv haaix. Hnangv naaiv maaih camv nyungc nduov wuov mbuo gengh oix zuqc guangc nyei, oix zuqc jaiv mbuo nyei, jaiv guangc mbuo nyei loz-maengc mingh. Gengh tov Tin-Hungh tengx mbuo haih guangc duqv. Jangx jienv gorngv nduov wuov, Yesu gorngv ndaangc meih oix mingh ziec meih nyei ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh, fongc horc meih nyei ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh naaic, se gorngv meih caux meih nyei gorx-youz, corc se meih se mv haih hnamv meih nyei gorx-youz, meih se nzorng jienv meih nyei gorx-youz nor, heuc mbuo zuqc da'nqaang mingh zoux horpc caux mbuo nyei gorx-youz ndaangc cingx daaih haih ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh. Hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih haih guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh cingx daaih haih zipv mbuo nyei fongc horc nyei ga'naaiv aqv. Se gorngv mbuo mv kangv, nduov wuov mbuo corc nzorng jienv mienh nor, Tin-Hungh mv haih zipv mbuo nyei ga'naaiv. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo, kaux Tin-Hungh liuz aengx gengh oix zuqc hiuv duqv gorngv nzorng mienh se mv zeiz Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh bun mbuo hnamv hnangv, mbuo gengh oix zuqc nduov wuov guangc nqoi, mv dungx bun ninh yiem mbuo nyei maengc, nyanv mbuo zuqc bun mbuo mv haih maaih baengh orn. Bun ganh dauh saeng duqv gorngv deix. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov yaac fu fin-saeng duqv gorngv duqv bun mbuo hnangv haaix nor haih lorz jauv cuotv jiex nyei mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, zuiz jiex nzunc mbuo, mbuo oix hnamv mienh mv baac mbuo jiex se aengx nzorng mienh oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx, bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh nyei qaqv dorh jienv mbuo oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor aengx borqv jienv oc bun guei liemh fin-saeng aengx tengx dau deix naaiv deix waac maaih deix haaix nyungc jauv lorz jauv cuotv fai oc. Hnangv naaic nor tov guei liemh fin-saeng oc. Wuov se gorngv mienh zoux dorngc mbuo nor, wuov mbuo yaac mv hiuv nor, yie hnamv daaih mbuo naaic mv zuqc mbuo, mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc mienh nor, mbuo hiuv liuz nor, maaih nduqc nduqc diuc jauv mbuo daaih oix zoux horpc nor, mbuo daaih hiuv duqv da'yietv nor mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh ndaangc, tov Tin-Hungh tengx mbuo lorqc. Mv baac da'nyeic nor, mbuo za'gengh oix zuqc mingh tov ninh guangc zuiz, mbuo laengz mbuo dorngc mi'aqv. Yie buangh jiex nyei wuov zinh ndaangc lauh aqv, yie mbuo jiu-baang maaih dauh mienh nor, yie se tengx wuov Janx-fin-saeng faan waac. Mv zeiz yie ganh nyei waac, mv baac yie faan daaih nor ninh funx benx yie ganh nyei waac nor ninh nzorng yie. Naaiv maiv haih fungc zoux aqv. Gorngv ninh mv bieqc hnyouv ninh daaih gorngv naaic yie, yie gorngv hnangv nor, yie hiuv duqv gorngv naaic za'gengh dorngc mi'aqv. Nduov wuov ninh daauh dangh yie mv hiuv duqv yie gorngv naaic zoux naaic dorngc ninh, ninh zorqv wuov sou dongh ninh jiu-baang nyei sou ninh tengx goux wuov ninh zorqv cunv nzengc yie, ninh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc hngongx daaih orqc. Liuz aqv, ninh nqa'haav naaic yie hiuv duqv gorngv naaic yie zoux mun ninh hnyouv mi'aqv nor, yie za'gengh haih nyiemc zuiz bun ninh, tov ninh guangc nyei zuiz. Dongh naaic hnangv yie funx daaih yie coqv hoc yietv haiz yietv hiuv nor, yie za'gengh hnyouv mv longx, hnyouv mv kuh yiem. Maaih deix ziangh hoc yaac hnamv taux nor bueix mv njormh ndongc haaix. Weic zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz baac baac zoux, mv baac mbuo zoux naaic, mbuo gorngv nyei waac, mbuo tengx faan waac naaic dorngc ninh mi'aqv. Liuz aqv, yie mingh tov zuiz ninh buo nzunc lorqc. Se yie jangx taux da'yietv nzunc tov zuiz liuz yie laaic duqv ninh nziex guangc zuiz bun yie mv bei, mv baac mangc daaih daaih lauh deix mv guangc. Yie aengx mingh gorngv nzunc, lauh deix hnamv daaih ninh guangc bun yie mv baac mv buatc ninh longx ndongc haaix nor, yie nqa'haav aengx gorngv nzunc. Gorngv liuz daaih buatc lengh go ndongc haaix nor, yie funx daaih yie nyei buonc naaic yie haih zoux nor yie zoux liuz aqv. Liuz se gorngv ninh mv guangc bun yie nor yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc yie haih nyei, yie tov ninh guangc bun ninh mi'aqv. Liuz maaih diuc jauv mbuo yaac haih tov Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh maaih qaqv guangc bun mbuo. Se gorngv mienh zoux dorngc mbuo nor, mienh hemx mbuo, mbuo yaac hiuv nyei nor, mienh yaac mv nyiemc zuiz bun mbuo nor, m'kang naaic se yie hnamv daaih mbuo hoqc guangc hnangv lorqc. Liuz mbuo yaac hiuv duqv mbuo ganh mv maaih qaqv, mbuo ganh mv maaih banh zeic, mv baac mbuo bangc mbuo nyei Ziouv Yesu nor, ninh mbuo haih duqv ninh nyei qaqv daaih tengx mbuo guangc duqv ndutv. Mbuo ndongc haaix yaac jangx jienv daaih da'yietv naaic daaih zuqc daux gaux, yangh mbuo nyei daux gaux mingh lorqc. Liuz aqv, mbuo haih mv longc duqv nyei yie, mv baac maaih camv nzunc mienh gorngv waac za'gengh doqc nyei. Wuov zanc maaih nzunc nor, yaac benx deix domh zuangx nyei go mienh fiev fienx daaih gorngv mv njiec mbuox lorqc, mv baac waac mun nyei ninh gorngv taux ninh mv daan gorngv yie, gorngv liemh fu'jien fin-saeng ninh gorngv, yie mbuo naaic aeqv, nduov bieqc mienh nyei biauv mingh nduov mienh nyei nyaanh daaih longc. Se gorngv yie mbuo oix daic nor, heuc oix zuqc lov cuotv daaih jaauv jienv mienh cingx daaih daic nor. Yie hnamv taux mbuo lungh ndiev mienh nyei waac, baamh mienh nyei waac nor, dorh doqc naaic nor mv nangc maaih camv aqv lorqc. Liuz mv baac weic zuqc yie mbuo maiv nyanc haaix dauh nyei nyaanh, yie mbuo gorngv se gorngv mbuox taux nduov orn mienh juangc jienv koi wuic bieqc wuic nyei jauv hnangv nor hnangv. Mienh nyei nyaanh naaic yie mbuo mv maaih norm daaih njiec yie mbuo nyei jangx-hoh fai ndortv mbuo nyei mbuoqc mv maaih. Mv baac hnangv nor naaic se laengz zingh gau Tin-Hungh weic zuqc yaac hiuv duqv gorngv naaic benx Tin-Hungh nyei en. Naaiv haiz maiv longc hnyouv lorqc, mv baac daaih yie hnamv longx nor maiv zuqc nzorng aqv. Liuz aqv, nduov daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo haih guangc duqv ndutv, haih bungx duqv njiec, daaih duqv mi'aqv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei. Hnangv nor tov hnangv nor hnamv, Tin-Hungh za'gengh tengx nyei, ziang naaic haiz mv zuqc nzauh, weic zuqc jangx zuqc ziex nzunc. Nduov wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo weic Ziouv Yesu nyei gorn-baengx, weic Ziouv Yesu nyei gorn-baengx se weic nyungc-nyungc mbuo zoux Ziouv Yesu nyei gong, weic kuv fienx nyei gong aqv, zuqc mienh zoux doqc nor, mbuo maaih buonc caux Ziouv Yesu ndaam orqc, ndaam nduov wuov kuv fienx nyei gong nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo haiz gorngv, o, hnangv naaiv yie mv zeiz zoux deix jauv naaic, mv zeiz zoux weic yie ganh, mv baac weic Tin-Hungh nyei gong hnangv nor, mbuo haih nduov wuov bungx duqv njiec gorngv, o, naaiv hnangv naaiv longx aqv, yie mienh hnangv nor jaa gorngv doqc yie nor, yie corc jaa duqv fuqv gauh camv weic zuqc yie duqv maaih buonc caux Ziouv Yesu ndaam Ziouv Yesu nyei mengh wuov nyungc wuov. Nor nduov wuov hnangv nor, laengz nduov wuov, se gorngv maaih diuc aqv, se gorngv mbuo dorngc mienh nor, nduov wuov mienh, mienh dorngc mbuo mv baac mbuo ganh yaac nzorng, mbuo yaac kouv nor, ndongc haaix mbuo yaac ei jienv Ging-Sou nor, mbuo yaac oix zuqc mingh gorngv nyiemc mbuo nyei buonc bun mienh ndaangc yaac duqv nyei. Hnangv nor se gorngv mbuo mingh nyiemc naaic maiv hungh hec yaac dangh lorqc, aqc gau, kouv gau, maiv oix buatc mienh nyei hmien, maiv oix gorngv mbuox mienh, gorngv mbuo laengz dorngc naaic gengh haiz zatv mbuo ganh njiec haiz naaiv gaax, mbuo ndortv ninh mbuo kang tei naaiv orqc, mv zeiz hungh hec ndortv, mv baac caux buatc ndortv kouv nyei nyungc wuov. Mv baac se gorngv mbuo gorngv liuz aqv, mbuo caux mienh, mbuo laengz mbuo nyei buonc mbuo zoux liuz naaic, mbuo nyei, mbuo za'gengh kuh yiem nyei, mbuo za'gengh bueix duqv njormh nyei. Naaiv benx doix wuov Ging-Sou nyei waac nyei. Weic zuqc mbuo nyiemc liuz wuov nor, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz nyei, mbuo duqv kuh yiem nyei bueix njormh nyei lorqc. Hnangv naaiv nor, gengh laengz zingh, laengz zingh Guoqv Liemh fin-saeng oc, duqv dorh mbuo. Se gorngv hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo za'gengh nzunc baav mbuo haih caux boqc zoux dorngc mienh nor, mbuo oix zuqc zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix liuz mingh tov zuiz oc. Tov da'yietv nzunc, yaac mv guangc, da'nyeic nzunc mv guangc, da'faam nzunc mv guangc nor, Ging-Sou nor gorngv siec nzunc aengx jaa mingh mbu'ziex nzunc nor, borqv mingh camv nyei. Eix leiz se nzunc nzunc mbuo oix zuqc guangc zuiz bun mienh hnangv naaic nor oc. Hnangv naaic mbuo nzunc nzunc oix zuqc guangc zuiz bun mienh hnangv naaic nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, bun mbuo haih maaih naaiv nyungc nyei fiem-fingx, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx zatv ganh njiec liuz, mbuo guangc nqoi mienh nyei zuiz yaac nyiemc zuiz caux mienh oc. Hnangv naaic nor, nqa'haav laai oc, bun wuov Zanc Zoih fin-saeng aengx mangc gaax maaih deix haaix nyungc aengx daaih borqv jienv dau deix naaiv fai aengx jaa deix fai zuqc mienh nzorng jiex fai nzorng jiex mienh fai liuz mbuo hnangv nor haih jaiv oc. Hnangv naaic nor, bun Zanc Zoih fin-saeng aengx jaa deix oc. Yie hnamv daaih wuov deix fin-saeng gorngv nzengc mi'aqv, daaih hnangv nor nduov wuov, yie juangc yaac fu fin-saeng gorngv wuov, yie mv baac daaih hnangv nor zoux nduov wuov, daux gaux beiv hnangv wuov mienh zoux mv jiex mbuo nyei eix wuov, mbuo ganh nor mbuo haiz liemh ninh mv oix buatc. Mbuo mv haih hnamv ninh mv njiec, lang maaih longx aqv. Mbuo mv haih hnamv ninh mv njiec. Mv haih hnamv ninh mv njiec, mv baac mbuo longc Tin-Hungh nyei hnamv. Jangx zuqc wuov ding ziepc nzaangc jaax deix i dauh janx-zaqc. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei gorngv ki Yesu, Yesu gorngv bun ninh mbuo hingh aqv, bun ninh mbuo hiuv zuqc ninh mbuo mv duqv ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo gorngv haaix nyungc, mv duqv ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc. Jauv deix janx-baeqc fih hnangv nor, yie nor yie gauh hnamv nor, ih zanc naaiv se gorngv mienh zoux mv jiex mbuo eix la'haaix la'nor maaih deix nor yie mangc, m'dauh mienh naaic daaih hnangv mbuo loz-hnoi mienh gox gorngv, m'dauh mienh naaic daaih tov zuiz gorngv joux oc, m'dauh mbuo mangc m'laanh mienh naaic daaih mv zeiz nanv nqaiv mv cuotv buoz waac nyei mienh nyungc. Mbuo yaac haih guangc ninh zuiz nyei. Mangc daaih ninh daaih nduov guai daaih mv ndongc mbuo nyei, mbuo ganh zuqc guangc bun ninh nyei. Se gorngv mbuo ninh hnangv mbuo nor guai nor ninh yaac mv gorngv naaic. Naaiv yie maaih deix nyungc hnyouv nyei. Liuz nor daaih longc jienv naaiv daaih daux gaux tov Tin-Hungh hnangv lorqc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv, mbuo buatc ninh nyei ziangh hoc mbuo yaac zoux longx bun ninh, haih gorngv waac longx bun ninh. Dongh wuov gorngv mienh zoux doqc jiex mbuo nor, yie yaac fih hnangv nyei, yaac maaih mienh zoux doqc jiex. Liuz jomc daaih mv haih hnangv nor zoux nor daaih zuqc daux gaux aqv. Se gorngv maaih qangx nor mbuo yaac buangh ninh mangc deix camv deix nor, hnangv ndau wuov mv nyungc mv benx, mv baac ninh dorh ganh nyungc daaih nzie jiex mienh nyei aqv. Caux ninh camv nor, douc buatc douc nor buatc ninh, mv baac se maaih dorngx longx nyei. Buatc ninh mv baac haih dorh deix jauv daaih nzie ninh kang jauv nyei nor yaac guangc nyei. Yie ganh nza'hmien buatc nor se maaih laanh jiu-baang mienh nor, ninh daaih taux nyei biauv daaih mbuox yie gorngv, yie, ninh corc longc wuov siang-hnyangx nyei leiz nyei. Ninh gorngv, naaiv bieqc siang-hnyangx aqv nor, yie nzorng meih duqv yietc hnyangx aqv. Ih zanc naaiv bieqc siang-hnyangx, yie daaih mbuox meih, yie oix guangc meih zuiz. Yie mv longc nziex, meih mv hiuv duqv yie nzorng meih mv bei niaa. Ninh daaih gorngv zaqc nyei aqv. Liuz yie gorngv, o, yie liemh mv hiuv niaa. Hnangv naaic longx haic nor, caux jienv ninh daux gaux hnangv. Daaih maaih jiex nyei lorqc. Liuz yie hnamv daaih mbuo ganh nor, mbuo daaih yietc zungv naaic mbuo daaih mv haih hingh, mv baac mbuo sienx Ziouv mienh nor se daaih maaih Ziouv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac caux Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo gengh haih zoux duqv mv deix gong nyei. Se gorngv mbuo ganh baamh mienh nor daaih hnangv jiex gorngv meih yietc ba'juonh yie mv daaih yietc matv meih oc, mbuo daaih mv haih guangc. Mv baac gorngv mbuo maaih Ziouv nyei hnamv nor, mbuo gengh haiz lorz jauv, haiz lorz duqv jauv camv nyei nyei aqv. Mbuo daux gaux daux gaux lorz duqv jauv camv nyei daaih guangc mienh zuiz fai hnangv mienh zoux dorngc mbuo nor, mbuo kuh liemh fin-saeng gorngv wuov taux mbuo mingh nyiemc bun mienh naaic nor, mbuo yaac zoux jiex nyei. Nduov mienh nyei sic hlo nyei, nduov yangh loz-maengc nduov buatc mbuo yaac dorngc caux jienv nor, mbuo mingh mbuox joux ninh. Daaih wuov corc zoux cing-jaa. Yie gorngv naaic, zoux cing-jaa nor, dunx ziangx zungv, dunx ziangx hnoi aqv nor, benx waac cuotv daaih nor, mbuo naaic benx mbu'ndongx mienh, yietc dauh mienh nor, mbuo souv mbu'ndongx nor, mbuo zuqc nziouv nziouv mingh caux ninh gorngv horpc, caux ninh gorngv mbuox ninh nduov maaih haaix nyungc gunv mbenc jienv zoux jienv mingh. Yie mv zeiz yiem haaix bung, yie daaih yiem mbu'ndongx hnangv nor. Caux ninh gorngv, ninh kuinx ninh bieqc hnyouv daaih, ninh saeng a'hneiv daaih, buatc maaih camv camv nzunc nyei nduov. Mbuo ganh nor zoux mv duqv, mv baac mbuo daux gaux, daux gaux daaih longc jienv jiex daux gaux hnangv. Nqa'haav yie gorngv nqa'haav laai se nduov maaih norm waac-beiv nor, maaih norm laangz maaih dauh mienh nor, ninh kuh jangx daaih sienx Tin-Hungh lorqc. Fin-saeng tengx ninh daux gaux sienx Tin-Hungh liuz, fin-saeng gorngv mbuox ninh, naaiv se zuotc daaih benx waac-gouv hnangv oc. Mbuox ninh, meih nzuonx mingh aqv, caux meih win-wangv gorngv horpc, caux meih nyei win-wangv zoux horpc liuz guangc zuiz bun mbuo, mbuo sienx Ziouv mi'aqv nor. Ninh gorngv mbuox fin-saeng, Fin-saeng aac, yie mv maaih win-wangv aqv, yie mv zuqc guangc bun haaix dauh aqv nor. Fin-saeng gorngv, Nyungc hnangv nor gengh mv maaih fai nor? Ninh gorngv mbuox fin-saeng gorngv, Nyei win-wangv yie zungv mietc ndaangc mi'aqv nyei. Win-wangv ninh zungv daix guangc mi'aqv. Ih zanc ninh mv maaih win-wangv nor, se kuh jatv nyei. Mv baac mbuo jangx taux gorngv mbuo win-wangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo nor, mbuo mv zeiz daix guangc, mbuo zuqc hnamv ninh oc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv zuqc hnamv mbuo win-wangv laaix, zuqc tengx ninh daux gaux la'haaix nor. Mv baac mv daaih janx gorngv daaih kuh jatv nyei. Jaax nduov, ninh mv maaih win-wangv naaic se ninh daix nzengc mi'aqv. Dongh ninh mv daic wuov deix se caux ninh horpc nyei nyuoqc. Se mbuo Tin-Hungh mienh nor, yie mangc daaih nduov, i dauh fin-saeng gorngv naaic, yie mv baac daaih hnangv nor lorqc, nduov, daux gaux camv jiex, longc jienv jiex daux gaux. Hnangv nor gorngv mbuox naaiv. Daux gaux mv baac aengx jangx taux, daux gaux mv baac aengx jangx taux nduov wuov, Yesu guangc mbuo nyei, mbuo nzorng Yesu, mbuo nyei zuiz aqv. Yesu guangc gauh camv jiex mbuo guangc mienh nyei norm dorngx nor. Yangh deix norm dorngx mv baac mbuo jangx jienv norm dorngx nor mbuo haih guangc mienh nyei zuiz. Mienh zoux bun mbuo mv horpc fai nor mbuo haih guangc duqv. Hnangv naaiv nor, orqc, hnangv laengz zingh orqc, laengz zingh wuov zanc-zanc fin-saeng aengx dorh mbuo duqv juangc jienv aengx taan, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux mbuo jiex nzunc orqc, mbuo zoux longx nyei mv baac mienh nzorng yaac maaih nyei orqc. Hnangv naaiv nor, mv baac mbuo gorngv mbuo zoux longx zoux horpc mienh nzorng nor se binc aqv. Mv baac gorngv mbuo zoux nzunc baav mbuo zoux dorngc fai mbuo zoux mv horpc fai gorngv mienh nzorng nor mbuo oix zuqc mingh tov zuiz mienh. Hnangv jangx wuov zanc-zanc fin-saeng setv mueiz gorngv, gorngv meih mbuo hnamv mienh nor, longx aqv, nzuonx mingh aengx hnamv jaa camv jienv faaux. Mv baac se gorngv meih mbuo maaih win-wangv nor, nzuonx mingh zoux longx caux meih mbuo win-wangv oc. Mv zeiz nzuonx mingh mietc nzengc mbuo win-wangv. Mv zeiz nzuonx mingh siou, mv zeiz oc. Mv baac nzuonx mingh orqc, caux meih nyei win-wangv zoux longx. Aamen nyei haah. Aamen. Mbuo zatv fiev deix nzaangc daaih orqc, nzuonx mingh caux meih nyei win-wangv zoux longx oc. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo buatc horpc longx, horpc hnangv naaiv nor, fiev daaih gorngv aamen, fungx bieqc daaih orqc, gorngv zeiz nyei mbuo buatc hnangv naaiv nor, buatc caux hnangv naaiv nor. Mv baac mv zeiz nzuonx mingh fiev mbuo win-wangv. Daux gaux ndaangc laah, zuqc daux gaux ndaangc se daaih mingh lorz mingh. Se gorngv daux gaux ndaangc nor, mbuo ganh mv maaih qaqv lorz daaih nor, nanv jienv ba'juonh lorz nzunc aqv. Yie daaih lorz meih, yie daaih tov zuiz guangc meih zuiz, meih aengx gorngv nduqc naaic doqc bun yie lorz nzunc aqv. Nziex haih nzueic. Nor zuqc daux gaux ndaangc, daux gaux liuz diev jienv. Mienh nzorng naaic daaih camv haic lorqc. Yesu zuqc mienh nzorng camv haic, mv maaih haaix dauh zoux bun horpc bun mienh mv nzorng nyei nor haic. Aqc haic. Yesu yaac zuqc mienh nzorng camv jiex dauh, guangc mienh nyei zuiz. Hnangv nor laengz zingh oc, hnangv laengz zingh yietc zungv mbuo ih muonz oc, yiem naaiv 4 hlaax 16, 2028 dongh mbuo duqv daaih buangh doic. Yiem naaiv norm hoc dauh Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh maiv zeiz nzorng mienh. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo yietc zungv orqc maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv haaix dauh nzorng mienh orqc, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo zatv ganh njiec liuz guangc nqoi mienh nyei zuiz, nzuonx mingh orqc caux mbuo nyei win-wangv zoux longx oc. Weic zuqc mbuo zoux nzorng mienh zoux naaiv maiv haih tengx mbuo, kungx hoic mbuo, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei lingh wuonh, zoux bun mbuo cuotv baengc hnangv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv mienh orqc, mbuo oix duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv, kungx maaih orn-lorqc njien-youh yiem mbuo hnyouv zoux cuotv daaih, tengx mbuo longx faaux, longx faaux, longx faaux hnangv. Hnangv nor tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih ginv duqv horpc. Nor tov aengx tov jiu tong diqv dien waac ndaangc, dangh jiu tong waac ndaangc liuz aengx bun buo dauh fin-saeng gorngv diqv dien setv mueiz waac orqc. Yietc buonc nyei ziangh hoc gorngv setv mueiz liuz jiu tong waac. Hnangv naaiv nor yiem dih norm leiz-baaix hmz, dongh mbuo lungh muonz zanc buangh nyei hoc-dauh se oix bun mbuo juangc jienv orqc. Yiem naaiv mbuo hnamv jienv gorngv benx setv mueiz nyei hnoi aqv. Baengc hoic jienv mienh, maaih mienh nzuonx seix camv jienv mingh aqv. Liuz yiem jangx taux yiem wuov Matv^taai Sou, Ziouv Yesu ndaangc ninh oix faaux tin-dorngh, ninh jiu deix waac njiec taux ninh nyei gong-zoh mbuo gorngv heuc ninh nyei gong-zoh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Hnangv naaiv nor yiem naaiv deix cangx mbuo buatc gorngv mienh nzuonx seix, mienh mv duqv njoux daic camv, camv haic yiem naaiv lungh ndiev nor. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hietv hnyouv jangx taux naaiv norm hoc-dauh kuv fienx gormx lungh ndiev orqc, mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh liuz, bun fin-saeng naaiv deix buo dauh fin-saeng fih hnangv nyei bieqc daaih juangc jienv bun mbuo hietv hnyouv bun mbuo liuz, bun mbuo maaih hnyouv oix zunh kuv fienx, zunh kuv fienx bun gormx lungh ndiev mingh orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv mbuo dih norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic naaiv norm hoc-dauh oc, kuv fienx gormx lungh ndiev. Zunh kuv fienx nyei gong se Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc paaiv bun mbuo dauh dauh benx mbuo nyei gong, dongh mbuo oix zuqc juangc jienv orqc, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx orqc. Hnangv nor nqa'haav laai, hnangv nor laengz zingh orqc, laengz zingh wuov mienh muoz gorx-youz dorh nziex liuz aqv, hnangv bun mbuo dauh fin-saeng gorngv setv mueiz nyei waac liuz aqv, dangh jiu ziangh hoc bun gorqv-kaeqv orqc. Laengz zingh mienh muoz liuz mbuo ih muonz nyei gong, ih muonz nyei video jangx hnangv naaiv orqc. Hnangv nor setv mueiz tov buo dauh fin-saeng orqc, fih hnangv nyei orqc, youz bun fin-saeng jiez gorn gorngv deix setv mueiz waac orqc. Nduov daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ziouv Yesu, zuangv Yesu, camv jienv faaux hnoi-hnoi. Liuz aeqv, yiem mbuo hoqc hiuv zuangv Yesu, oix zuqc maaih Yesu nyei fiem-fingx, haih hnamv ganh dauh, haih hnamv win-wangv. Mienh zoux doqc bun Yesu, Yesu yaac mv ko lo, maiv hemx ninh mbuo, daaux nzuonx zoux tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, dongh Yesu yiem sin dangx jaax wuov. Ninh bun mbuo hoqc linc mbuo ganh, wuov njiec buoz zoux hnamv nyei gong, tengx mienh jomc mienh, tengx ndortv naanc mienh, tengx wuov qiemx zuqc tengx nyei mienh naaiv, wuov hoqc jienv mingh nor mbuo haiz a'hneiv jienv mingh nyei, mbuo haiz mbuo maaih buonc zuangv Yesu jienv mingh, mbuo haiz mbuo duqv zoux dongh Yesu heuc mbuo zoux wuov guangc zuiz bun mienh la'haaix naaiv, mbuo gengh benx yietc diuc dongh wuov benx mbuo hlo faaux yiem Tin-Hungh oc. Gorngv taux hnamv nyei jauv nor, mbuo za'mingh beiv Yesu nor, mbuo gengh leih gox nqoi nyei, mbuo aengx maaih dorngx camv nyei. Hnangv naaic, nduov, Hipv^lu Ging-Sou daaih gorngv mbuo oix zuqc mangc gaax hnangv nor, laanh yietc zei, yietc zei la'haih hnamv laanh. Hnangv naaic, eix leiz se oix zuqc พัฒนา, Janx-Taiv waac gorngv พัฒนา fai Janx-Meigaa waac gorngv improve mbuo nyei hnamv nyei jauv fai mbuo zuqc zorc mbuo hnamv nyei jauv aengx gauh longx naaiv, yietc zei hnamv gorx-youz camv jienv faaux oc. Liuz aengx topv yie lo haiz gorngv nduov hnangv naaic mbuo jiu-baang mienh, haaix dauh zoux zuiz yiem jiu-baang liuz ninh mv kangv goiv hnyouv mbuo dingc zuiz bun cing mbuo mv hnamv mbuo mv guangc zuiz naaic naaic, yaac tov mbuox mbuo gorngv naaic ganh nyungc oc. Mbuo Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo jiu-baang naaic camv dauh caux jienv yiem orqc, se gorngv maaih yietc dauh ninh mv muangx waac, ninh nduov zoux mv cing-nzengc, ninh nduov mv haih zoux bun jiu-baang sung yiem laamz nor, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc zorqv ninh cuotv. Mv zeiz gorngv mbuo nzorng ninh, mbuo zorqv ninh cuotv weic bun cing gorngv mbuo maiv a'hneiv ninh zoux nyei sic, ninh yiem jienv ninh haih zoux hoic jiu-baang nor, mbuo zuqc zorqv ninh cuotv weic bun ninh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaic se benx goux jiu-baang nyei gong, bun ninh haih duqv goiv hnyouv daaih, o, mienh yie zoux nyei sic naaiv nduov dorngc jiu-baang niaa, liuz mienh zorqv yie cuotv, bun yie hiuv duqv gorngv yie zoux zuiz mienh yaac yie mv haih caux mienh nduov yie hoic Tin-Hungh nyei gong, hoic jiu-baang mi'aqv. Naaic se naaic mbuo zoux weic hnamv, mv zeiz zoux weic nduov mietc ninh fai bun ninh nduov nduov wuov zuqc mietc fai mv zeiz hnangv nor. Mv baac zoux weic bun ninh haih koi hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yie hungh saeng. Nor aengx guei liemh fin-saeng orqc, gorngv deix setv mueiz waac orqc. Nduov gorngv taux setv mueiz nyei waac nor se gorngv heuc mbuo hnamv mienh maiv zeiz nzorng mienh nor, hnamv naaic, hnamv mienh se gorngv mbuo hoqc zoux jienv mingh nor mbuo hnamv mienh nor mbuo yaac oix duqv njien-youh. Mbuo hnamv mienh nor mbuo yaac oix duqv baengh orn. Mbuo hnamv mienh nor mbuo yaac haih duqv m'njormh longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo nzorng mienh nor, maaih naaiv deix sic daaih hoic mbuo. Mbuo nzorng mienh nor, mbuo benx qiex jiez siepv nyei mienh aqv. Mbuo nzorng mienh nor, mbuo nzauh. Mbuo nzorng mienh nor, mbuo bueix maiv njormh. Mbuo nzorng mienh nor, mbuo yaac haih zoux mbuo nyei nziaamv hlang. Mbuo nzorng mienh nor, ndongc haaix mbuo yaac maaih camv nyungc baengc nyei daaih hoic mbuo nyei. Liuz yiem naaiv Cong-Mengh da'3 zaang da'5 caux da'7 yiemc wuov, ninh dangh ninh gorngv, se gorngv mbuo maaih hnamv, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zungv maaih naaiv nyungc hnyouv se hnamv mienh nyei hnyouv naaic. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo zungv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou se da'8 yiemc wuov, laengz waac bun mbuo naaiv ninh gorngv, da'5 yiemc ninh gorngv, Cong-Mengh da'3 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh nyei, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh, oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Dongh yiemc maah, naaiv da'8 yiemc wuov jangx yie gorngv, se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo haih duqv naaiv yiemc Ging-Sou laengz bun mbuo nyei waac ninh gorngv, hnangv naaic ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Naaiv nor se bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo zoux naaiv deix, hoqc zoux naaiv deix kuv sic, mbuo hoqc hnamv Tin-Hungh, mbuo hoqc hnamv mienh, mv zeiz nzorng mienh naaic, mbuo zoux jienv za'gengh tengx mbuo duqv longx jienv camv jienv mingh nyei, mv zeiz kungx baeqc waac laengz liuz bun mbuo, mbuo hoqc zoux mv duqv haaix nyungc, mv zeiz hnangv naaic orqc. Tin-Hungh nyei waac ninh laengz bun mbuo liuz, mbuo ei jienv zoux, mbuo za'gengh oix duqv longx nyei, oix ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc nyei nyungc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh gengh longx haic. Hnamv mienh tengx mbuo duqv longx, tengx ceix mbuo hnangv orqc. Nzorng mienh nor hoic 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 hnangv oc, hnangv nor mbuo nqaengh ginv aqv, oix longc haaix nyungc orqc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Naaiv setv mueiz orqc, wuov zanc-zanc fin-saeng orqc. Yie gorngv hnangv nyei mv baac benx ndie maaih mueiz nyei mbuox mbuo, gorngv taux siev mbuo ganh, hnamv mienh caux siev mbuo ganh nor haaix naaic, longc jienv taux mbuo yietc zungv ih hnoi muangx haic nyei mienh gorngv taux siev ganh naaic se siev joux waac, mbuo mienh waac gorngv siev naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ganh zungv mv gaux nyanc aqv, bun deix mienh cingx daaih heuc siev nyei aqv. Gorngv mbuo ganh mbuo nyanc beuv liuz cingx daaih bun mienh nor, mv zeiz heuc siev. Mbuo gorngv Yesu siev ninh ganh weic mbuo naaic, ninh mv funx haaix nyungc aqv orqc. Ninh mv funx nyei, ninh zungv tin-dorngh ninh nyei, nzueic nyei dorngx ninh nyei, mv baac ninh siev ninh ganh nyei maengc daic weic mbuo. Hnangv nor nor gorngv taux siev joux waac nor se zungv nor nor bun mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv mbuo siev weic lungh ndiev mienh, siev weic wuov laanh mienh ninh mv bieqc hnyouv gorngv ninh hnangv nor nzorng mbuo fai mbuo nzorng ninh, mbuo hnamv taux siev. Longc jienv haic bun mbuo yietc zungv hnamv taux siev ganh. Naaiv se mbuo zungv mv maaih aqv, mv baac corc bun deix ninh, naaic se heuc siev. Mbuo zungv maaih nyei naaic bun ninh mv heuc siev lorqc. Hnangv nor nor, mbuo jangx taux naaiv liuz aqv, gorngv taux nzorng mienh nor, ih zanc yie da'nqaang mingh mangc taux mbuo loz-hnoi yiem mbong nyei mienh, mienh gox mienh nzorng mienh fai qiex jiez mienh nor, maaih deix naaic ninh mbuo ei duqv ganh nyei hnyouv. Ninh mbuo nzorng mienh ei mv zuqc zien leiz. Ninh mbuo nzorng mienh ei ninh mbuo nyei hnyouv nzorng hnangv, ei ninh mbuo nyei hnyouv oix mienh ceng ninh mbuo la'haaix. Naaiv ih zanc yie mangc buatc mv deix mienh gox mienh ninh mbuo yaac daaih ndaangc mi'aqv. Zien nor ninh mbuo zuqc caux jienv mbuo hoqc, ninh mbuo gorngv nzorng mienh nzorng duqv zuqc jauv, hnamv mienh zuqc hnamv duqv zuqc jauv. mbuo yiem mbong mienh naaiv yietc liuz, wuov hnamv mienh naaic hnamv jiex, jangx yie gorngv wuov joux jiex jaax nyei hnamv wuov, ninh hnamv jiex jaax mingh, hnamv zuqc jauv, ninh hnamv dorngc mingh. Ndau wuov gorngv taux mbuo mienh nyei leiz-fingx, se gorngv haaix dauh ninh maaih i buo dauh dorn mv baac ninh hnamv haaix dauh ninh hnamv daaih nimc nzengc ninh ga'naaiv, mv baac ninh daaih hnamv dauh hnangv. Dongh wuov longx nyei ziangh horngh nyei zoux duqv zuqc wuov deix ninh mv lunc hnamv oc. Ninh kungx hnamv dongh ninh hnamv wuov dauh hnangv. Hnangv nor naaic yaac hnamv dorngc mingh, hnamv jiex jaax mingh, ninh hnamv mv zuqc jauv. Yie oix bun mienh gox mienh mbuo caux jienv nor mbuo haih duqv juangc jienv caux ninh mbuo gorngv deix hnamv nyei jauv zuqc hnamv duqv zuqc. Liuz nor se mbuo ziangx lorqc daaih ndau wuov dongh wuov deix fin-saeng gorngv wuov yietc zungv zuqc nyei bun mbuo jangx taux hnamv mienh se mv zeiz nzorng. Hnamv mienh se mbuo zuqc siev mbuo ganh weic ganh dauh. Yie gorngv taux se siev se mv zeiz gorngv mbuo maaih zengc naaic mv zeiz heuc siev. Siev naaic mbuo zungv mv maaih yaac bun deix ninh wuov se heuc siev hnangv nyei. Nor ninh gorngv mbuo naaiv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh camv. Gorqv-kaeqv aac, hnangv nor oix zuqc hnamv deix yie oc. Siev hnamv yie camv deix. Nzorng meih oc, hnangv nzorng meih, meih naaiv daaih gorngv deix a'nziaauc oc, gorngv deix jatv nyei waac hnangv oc. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz daaih nziex yiem ih muonz dongh mbuo duqv buangh doic hnangv nor. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv liuz nor, gorqv-kaeqv yie jiu naaiv norm ziangh hoc bun gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv oix gorngv deix laengz zingh nyei waac fai oix jiu tong deix hnyouv liuz dangh mbuo nyei ziangh hoc, ih muonz nyei ziangh hoc se nzengc ndongc naaiv aqv nor, jiu ziangh hoc nzuonx bun gorqv-kaeqv oc. Laengz zingh oc, yie lengc jeiv laengz zingh nduov caux mbuo yiem jienv muangx mbuo ih muonz naaiv, mangc mbuo naaiv laengz zingh camv. Yaac laengz zingh fin-saeng, i buo dauh fin-saeng dongh porv mengh bun mbuo oc. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv Tin-Hungh bun mbuo, ninh hnamv daaih Tin-Hungh bun yie hnamv mienh, maiv zeiz bun yie nzorng mienh. Naaiv se hnangv gorngv deix waac hnangv gorngv benx hnangv gorngv Ziouv Yesu nyei waac fai Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuo ih muonz naaiv. Mv baac ih hnamv daaih ndau wuov maaih camv laanh nyei naaiv nyei, mbuo mborqv nzaangc daaih fai bun buoz-ndoqv nyei bun hnyouv daaih naaiv, zungv maaih mv norm ziqc nyei jauv cuotv dauh dauh nyei maengc. Maaih mienh hnamv mbuo, maaih mienh nzorng mbuo. Mbuo yaac hnamv mienh, mbuo yaac nzorng mienh. Mv baac yiem Ging-Sou ih muonz Ging-Sou cuotv naaiv buatc gengh se longx haic oc. Mv deix waac naaiv yiem nitv fatv mbuo nyei maengc, mbuo jiex mingh jiex daaih hnoi mbuo, se gorngv mbuo buangh mienh fai buatc mienh, mv zeiz mbuo ganh yietc dauh, nzunc baav mbuo ganh yietc dauh, mv baac mbuo maaih hnangv gorngv janx waac gorngv yiem yietc dauh mv baac haih maaih ปัญหา nyei oc, haih maaih kouv nyei jauv. Se gorngv yietv caux mienh nor, i dauh faaux maengx buo, buo biei dauh nor, zungv maaih mv deix jauv cuotv. Nor mbuo buatc naaiv ih muonz Ging-Sou za'gengh njaaux duqv longx, gorngv duqv zien haic, hnamv daaih za'gengh horpc zuqc longc yiem mbuo hnyouv. Naaiv yie buatc wuov fin-saeng gorngv nyei camv nyungc nor, nzutv zutv nor se da'yietv nor mbuo zuqc daux gaux ndaangc. Liuz mangc Yesu, mangc Yesu benx nyungc zeiv liuz mbuo aengx daux gaux. Liuz nor mbuo aengx jiez sin mingh lorz ndau wuov dongh mbuo nzorng mbuo wuov dauh fai weic haaix diuc mbuo nzorng mbuo hnyouv, mbuo zoux mv horpc fai nzorng mbuo, nor mbuo oix zuqc jiez gorn mingh lorz dauh fai daux gaux liuz cingx daaih mingh lorz. Se gorngv baeqc buoz baeqc zaux mingh lorz naaiv haiz gamh nziex haic, mv gamh nziex mingh lorz nor, mv baac lorz deix ga'nyungc, lorz deix ga'naaiv nanv jienv mingh, lorz deix ga'naaiv nanv jienv mingh lorz fai mingh lorz hnamv gorngv waac duqv nyei lorqc, mv gaengh gorngv waac mingh lorz ndaangc mbuo bun deix ga'naaiv ndongc wuov, yie hnangv nor, yie la'guaih maaih camv haic, yie bun deix dien meih oc, naaiv la'guaih gorngv duqv nyei. Bingx jienv deix nor maah, bingx jienv deix ga'naaiv mienh bun liuz nor nqa'haav, naaiv ninh haiz hnamv, nqa'haav benx haaix njaaux, benx yietc dauh kuv doic duqv nyei, yietc dauh haiz benx yietc dauh mbuo nyei kuv doic. Hnangv dauh naaiv wuov ih zanc yie maaih dauh, dauh kuv doic, yie zanc mv gaengh la'kuqv ninh lorqc, dauh gorx naaiv oc, dongh ninh zorqv ndau wuov mbiaauc dungx gong hoz dorh mingh bun faix dauh yie, mv baac ih zanc yie benx dauh kuv doic. Se laengz zingh, laengz zingh ndau wuov maaih ziex dauh yie naaiv caux yie mbuo yiem taux ih zanc norm ziangh hoc, maaih ziex dauh yaac guangc jienv ziangh hoc mborqv nzaangc daaih orn hnyouv yie mbuo nzengc camv naaic gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo. Naaiv se laengz zingh, se laengz zingh oc. Aengx taux dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx duqv buangh doic. Bun ziangh hoc laai nqa'haav hoc laai aac. O, hnangv nor laengz zingh oc. Nor aengx yiem dieh norm leiz-baaix hmz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh kuv fienx gormx lungh ndiev. Tin-Hungh bun mbuo hietv Tin-Hungh nyei lingc bun mbuo yietc zungv maaih buonc oc, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Hnangv naaic nor, norm ziangh hoc mbuo daux gaux liuz mbuo guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic nor tov wuov setv mueiz tov ih muonz oc, wuov tov wuov jangx dauh jiez gorn, O, hnangv naaiv nor, ih muonz tov wuov Guei Liemh fin-saeng orqc, dorh mbuo setv liuz daux gaux orqc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo mienh muoz yietc zungv dongh bieqc daaih caux jienv mbuo muangx yaac lengc jeiv nyei orqc, yiem naaiv daux gaux weic naaiv deix baengc caux jienv orqc, COVID nyei baengc orqc, hoic yaac zoux bun mienh gamh nziex camv nyei orqc, hnangv nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, laengz zingh meih nyei en, meih za'gengh longx haic. Ziouv aac, yie mbuo ih zanc oix naaiv juangc jienv hoqc taux naaiv hnamv mienh maiv zeiz nzorng mienh nyei hoqc dauh. Liuz Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv maaih camv nyei, yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz bieqc naaiv daaih, yaac maaih camv nyei dongh maiv duqv bieqc daaih muangx. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv benx baamh mienh, yie mbuo yietc zungv maaih ziangh hoc haih zoux dorngc mienh. Maaih deix mienh yaac maaih ziangh hoc yaac mienh zoux dorngc yie mbuo. Mv baac Ziouv aac, dongh wuov se gorngv haaix dauh corc maaih naaiv deix sic nyauv jienv yiem ninh mbuo nyei maengc, maaih deix njiec ninh mbuo corc nzorng jienv mienh fai maiv oix zoux horpc fai, mv fai maaih ganh dauh nzorng jienv ninh mbuo, wuov dauh yaac maiv oix zoux horpc fai, dongh mv deix jauv nor, za'gengh hoic yie mbuo nyei maengc nyei. Se gorngv yie mbuo mv zoux horpc, da'yietv yie mbuo dorngc Ziouv mi'aqv. Da'nyeic se maaih dongh yie mbuo nzorng nyei jauv daaih oix hoic yie mbuo haih benx baengc nyei jauv ziex nyungc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx yie mbuo dauh dauh maaih qaqv dongh yie mbuo corc maaih jienv deix yiem jienv yie mbuo nyei nza'hmien mv gaengh zoux horpc nor, tov Ziouv ganh tengx jienv dauh dauh, mv gunv yie maiv hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei, tengx ninh mbuo maaih qaqv, tengx yie mbuo yaac maaih qaqv haih zoux horpc, liuz bun yie mbuo nyei maengc yaac za'gengh nzengc nyei, mv maaih nzorng mienh nyei hnyouv yiem, mv maaih mienh nzorng, mv maaih nzorng mienh nyei jauv yiem yie mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac jiex mingh yaac aengx tov Ziouv ganh tengx jienv naaiv COVID nyei baengc yiem camv norm deic-bung, mv baac lengc jeiv nyei Taiv deic nyei mienh muoz-doic, Taiv deic nyei yietc zungv aqv. Liuz maaih deix gauh camv se yiem mungv nyei dorngx gauh oix zuqc faix fim. Mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Tov Ziouv oc tengx jienv mienh muoz yietc zungv yaac haih dongh ninh mbuo horpc zuqc faix fim nyei dorngx, tengx jienv ninh mbuo oix zuqc faix fim, yaac dongh ninh mbuo maiv zuqc gamh nziex nyei dorngx, yaac tengx jienv ninh mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc jangx jienv bangc Ziouv benx da'yietv naaiv se gauh jienv jiex aqv. Se gorngv Ziouv yietv benx da'yietv nyungc yiem yie mbuo nyei maengc mingh nor, maaih ziex nyungc Ziouv yaac oix ganh tengx buang jienv, gaeqv jienv. Maaih ziex nyungc yaac Ziouv ganh tengx dorh mv deix jauv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh bieqc naaiv Facebook daaih juangc jienv muangx naaiv kang jauv nyei waac la'haaix. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo, tengx jienv yie mbuo mv dungx la'kuqv jiex mingh hnoi-hnoi hoqc hnamv mienh muoz, hoqc hnamv Tin-Hungh, hoqc hnamv mienh muoz. Liuz aeqv, tengx yie mbuo aengx jangx jienv hoqc zoux jiex mingh. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Mbuo naaiv naaiv guon ziangh hoc yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaic laengz zingh yietc zungv fin-saeng oc. Baengh orn nyei, laengz zingh mienh muoz oc. Bye bye. Bye, dauh dauh baengh orn nyei bueix njormh. A'hneiv haic. Hnangv nor, nqa'haav laai mbuo muangx diuh nzung se tov Tin-Hungh ceix fuqv. Nqa'haav laai muangx diuh nzung. Ziouv Yesu, ninh ganh laengz zuqc diex mungv, zuqc baamh mienh caux ninh dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh zoux doqc bun ninh ziouc kouv taux daaih. Mienh dorh cang daaih nzorpc Ziouv Yesu nyei sin. Ninh diex gorngv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Ninh ndie kouv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Weic mbuo zuiz-mienh ninh laengz ndaamv yietc zungv zuiz. Ziouv, meih nyei nziaamv zuqc liouc cuotv, zoux lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, dorh maengc daaih tiuv bun mbuo caux ninh hnamv hnyouv. Laengz zingh Ziouv, kungx maiv nduqc dauh ganh hnangv, haih njoux duqv dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Tov mienh muoz ganh deix goiv hnyouv sienx ninh. Tov mienh muoz ganh deix goiv hnyouv sienx ninh.